Tātou ngānu nui ia si pōmane kane si papa tonga ke siana Samoa mai le whianga mai lima ina ua tūlai mai tātou taiwi lima milute ua te ale tūlai pitu le tautua le Radio Samoa su lima iwa tōnu a mō mana tōro munia mano le tātou tunu ma pui maoto malawa ma ronfa ma losi tāpo inga le nea so le sao le ri tātou whan o no manu le anga leo le mtai ilona manatu mai ia i tātou le vai aso ua tuna i atu o la singa e masani ai le ulfafo ma le ulfafo Aoli tia me umal paatasi mai o lo tātou atua e maulunga pēr lona vi inga i tū mau e whambau tō pata lofa atua i taito i le atōru tātou tunu le pengarona tatopia le atua Lama se o pito titi o tunu mau ia ma nore pale ma nore pulau i ia le atua tātou mahuta i lungo pe au nganu ea i le tautua whaaua le Radio Samoa so lima i watoru a mō ia la tau lungo le wala ia awar whaangaina telefoni ta awar le mole i pasia mō ni ia tanga i le whailo i lungo le wala i le si lungo tu la pono naona whaamanatu a ai le whaatunu ina lo tō pa ia maro tō malu saunga le mō i mō tō malawa ia o le tāwarea lo patu po i le sunga le paipe au ia banga tai marpatua tu sia manuia lungo ala po ia tamam tina ma ne ono pa ia mo lo manu mo po mano longa le po so pa manu malo lo ta to ri Yesu ke riso pata lo pa so mo to ngasi mo to malawa lo pata to lian manu le tino ngasi o tino o sil fia le ri e ngangi atu tangata fia mano lo tali lo ta to pa lava ya to lo pa to te mala awa i le ri ma mautino tanto te mano lo le mana o lana pa mano longa lo pa te atu ya te ro nei so mo tanga ngasi mo to mala o atu no ma mano le atu ya lo fa tu tatalo pe ya soma pa mano longa no tanto tu o ya lava fo ma lana pa mano longa pa ya tu mano lo si on tanto o ngale mo ya mo ngalo ya via lava ya me se foi awane e o tātou wā tōtu wane teime te whaapofonga i mo whaalongo sininga tani seul wha moe o rei se tonga whiti ya paulawa lo tele le rei mai tō maulo whātou tō o lo soi fua mre o lo taito mai le rei yoi e lo loata mpenga tangata e ngata ya te apeme o inai amata i ngā benga mana lo tātou tua ia o ni pēs pesenga vi ingaro tātou tua whai ma vai mānua e ta oto i lunga o lomoe. Fire!
tafia malolo ua fo'i fa'afia mai ali'i fo mai e te a'ae fo'i i le tinga masani Iesu ua na oe lo'u nei toe fa'amoe moe ua o usulu fa'i atu yo a'ao alofa iai ma'u i lau fa'amalolonga Iesu o mea nei o a'u e tinga o te fa'alongo atu i lo'u unu apa e vevelai mata seia o ina pongita e malama lama e samata pongia Iesu ua na oe lo'u nei toe fa'amoe moe
nganga te umoloi ai I whaanele lo su wapo o te sa
Le li e tau si mai si pong mani o lango papea o nga mai si o tātou tunu o i Samoa. Pamai atu ai le tātou programe o asi singa i maotanga sangase ta tonu o be ia o pesenga whare anganga o bi inga o tātou atua whai mawai manua i ta oto ai lungo lo moenga wawa ia e mata whare anganga i lea lofa o le li imalana pa mano longa e lef siningia ia sa umai pa iatu pa iane pa ipo na mo leo tātou manosi tātou te ao ngā mo ia malona pin ngalo a lofa te atu programe so se maota ngase maota malawa iao te o neba tunu mau lofa atu tātou programe tāno pe maotou mori to so mori tunu nā sa mo moa spau ponga tātou programe o asi singa i maota ngase Los po varu biru te ona tāna le tūlai varu tāna valu manu malo le upu moni ne ai toi whaonola le urua i alofa e anga atu lea i leiva manu malo le upu moni e erpa moi mori tātou por kalame lea na tu ua mai pei ona pe ngai ma le sungar pepe ai a pasa mua vai mika o lea ua o iai ni suinga la iai ia o mo ni se o ana o ona fa o wina nei por clame a silvia tinan malo le tato no pe pa to wina le tu la se pulu ngai mai fo le o pasa mo vai mika ia tu alo ia tu elan por clame e le au fenga no pa ia le tu o la to ia la to wa veina por clame le tau longo atu a wina tu tai lua vai aso ma wina tu le tu la se pulu ia la pa ponga ia mata i le poana nei pe atu sai mana wha moe. Toi whatano pāturu tau tuare Radio Samoa le atoro tātou tunu. Ma lorpa ma nosi upone le aso tāpo inga le upo silfia hea tātou whatawa ina pōpua ngā o le li. Wanga i atu Yesu Keriso i ona pōpua ngā no o lunga sa tauru. Le alofa le nao le atua ala i Yesu Keriso. Taritonu, e matua tā ua lava i o tō whingalo. Mo tātou roto nei vai tāo tau sanga lona lima o sā le leni anga e atu leni i ona pōpō ngā le sā mo mua o le laupama a lumanai whasa tau roina whamana tuina whasa tau roina Yesu Keriso le na tongi ola ina tātou sana tā ua o tō pingano mo tātou roto nei vai tāo tau sanga o tātou anga e tu ele e seta au ni langina wha apese a uma o uma e tā ua i aso uma olo to soifua mona tātou wola. Pa manol pa aptari pa malosi tāpo inga le aso ea tupi tau whao tau mawha pa le nganga. Me swala whangarong pa ia le tua sa tutu lai fōra le tāna lei. Ea mōni a nganga ia ina mō ia malona malo pa aptari pa ia le tua. Pa talo pātu nungolo penga tuai langi sina leo ea masiona tua tina ia lo salia pali sina lo maputa mai i Island Bay Wellington ma lo lava pa tai penapo ia lona au male ainga pa tai pa tu ia Silvia nga shu male ainga li mai marewa ma lo pa tai pasta solo de tala lei fanga tu loma ma pa tu ma no foano pa tai pasta ma mai lo tele atu ria fo ile afiafi ya penapo ia fui to le fo lo patsi lo matua ya toe ya mesoto uma fui to le fo ma no la ma mai ya amelia pa mona ma no fa tai ma no fo lau fa tai mo fa nianga lo fa tele atu amelia pa mona ma lo mo ren tone ma no fo fa ma no si ta po inga mo le fo ta pe nanga nga et foi mo le ba ya fo ma ona la singa pa tai ma mai amelia pa mona ma la to uma mai no tu oi ya mesel lo mo ren tone pa tai amosa mai me pone ya wa tu sa le ka u i kako ke lo po su ko ko mi nga o va e to tu la o ma ko le wa nu ngai ku le la to lo su le ba mi lu te on ta le ba lu ya ma to nei ya pa tai amosa mai me pone ma no lava apena po ya simolo fa lafi ma le ainga ya ma no lava fa tai ma mai ai fo i male Philip Willie ya ma lola ma pa tai sila nai man wi mai o ma inga Philip Willie ya ma sina leo pa tai jele lava mai la to umala man Mrs Swapa alo pa tene atu lungo le YouTube telo ya ma lungo le APR for linga ya lava ma puta mai ai
lofa taitu. La tau nunga le wala wanga atu mauta malawa, tau tua nā ora pa o ngā ina telefoni, tā ora le mua le pasia mo li, tā ora tanga i lei wha ilo i lunga le awala, le jesi lunga le tūla pono. Nau tala tātou leina, tōru pitu tasi lima i vatoro no mera, e me sori tātou email on the air at radiosamoa.co.nz, Facebook page, manunga le YouTube channel, waso i pūra maro le tātou tuno, ori ia i le li o te whai atu, i o tori ori e le au no. Oli
Te pong maria hallelujah worship te mai tau o te pese pa munia yo aso for mano ta to no o le so ino o tu lai mai ta so tai mis pulu mi du te ona ta no le tu lai valu ta na valu ta to por clame to fa ola le lua ya lofa pa tal ba ti asina leo ma lo le mai Wellington o pena po lo so ya Philip Billy malainga ma lo la fa tai te mam tua Bani swa pala au pepe pili ane mal pala tua san masina mal no foalo yo tara lo tene atu manuele afiafi pepo ya aina kipens kereti ya mal ainga pa tai yo sao tato odi ele no ele aina sao ele Selina Josi ma no la pa tai me sile onai mi mai te toro lo murien malo tato no wai mo to malawa Yeah, me spo ile ma lo se tapo inga ne so. Ya ole na ole fa ma lo si te mo me silia fa vai fa no ya le la fa ma lo si mo le no fa ma lo si a ole fa vai man tua le mai tau sanga tato yai ya lo na limo sa le ni anga ya tu le li on poponga fa na tu pe au silfira ke siano pa tu ta o to pingano mo tātou roto la sau moa te tono la sau lau pama malang pa tupu le li e oi malang pa tupu ai nei uilunga la tātou la ngona pa tau pa tangata ma vei le tu mano lava ke reta pune ya mano leva mai na eva mai oi Perth o Perth le state o Australia pa si mawa ko mai ngai pe fitu tu la e malanga tua I au ki lani ai Perth yo e ale la ko ngai au ki langi sini ia na tolu tu la male pai fala e pa muria le li pa ta lofa tu yo china ya la lau tenga ya la lau tawa sa pepe tuli ya ma no la ma tu mai manu sa pati ma puta mai Hinden Avenue in Marabet a lop te le atu manu le fia china mai ta to peselion ta to se atu le il tato por calambel na pe on fai lo atu e ma pongatu ia wala ma si pian maro tato o no o le por clame to fa la le lo ia lo
Se pong Mario tapa kale sia me tisi ne po ba ngale pia pi sulo fa lai ta tong la mali tu lai banu tu tu de radio Samoa so lima eva toru a mo to pa ta pa tu tina ya la lau ta wa sa pepe tu tu li mai merabet pa tai mo pa dianga me se po ia aina kipens kireti pa tai ona ma wa tu tu te ma puta mai si o ta tu no isa mo ya le fie mo po pe le fio le lo po kumua po le ongo zara pai ya lo pa tu mo tu malama lo ma puta mai si o ta tu no ma tu no ma langi Anita Drosman ya mano la ma puta mai man via por pasangan maro ta tu no ile ne po ia fiafi le wa ta pe mai le sunga to ina ya Phil Queenie Ta'ala sunga to ina ya manufotu to ala manufotu pa pono ulta to por clame pe ona masani ai to fa lola le ulwa ya lofa smaya la pa ponga Samoa. After Samoa, ile whaamano ina fo lo taimi, tā ua ile neia fiafi, whaawa i pēr tātou pol kalami, i ele lo fole atua i lo tau soi fua lau de lei, maua fo isa mātou mārosi, tātou te au na i pēle atua. Tal tonu sa au tau maua le neia sa mātango fie, i le aveo sa wanole lei sa o toi fo i malu a watapu inga i le atua, wale sa au mai le atua le ava noa le neia sa ua langi le leile tau. Ave lava le ingo le atua. O nisi taimi e sui ia ai mai le tau.
Ia atonu fo o se su se nge leo i tātou. Ia po feo ia ilo tātou whātua i le tua. O le neia fiafi la ngona la wale ngang whaafitai. O na ua toi mo fo i neia manoa tātou te whilo ai ai. Ia ma tātou whaawa uina pēr. Ia le tātou talatala noa ia whio pa ia le tua. Amu ia tātou, o lo moa ni ia wanoa. Tātou te talatala noa i le tua. O nisi atunu ia na o le vevesi ma vātau. Le aisea wanoa ma whaiona. Whaieni tāpua inga i le tua. Whaafitai i le tua. O lo tari tonu i eitanga te Samoa. O lo whaamanuia mai. Ma au mai pēne ia wanoa le lei. E tātou te maa futātua ia te ia. Ta lia mo le fia o tangata Samoa malawa. O lo whaafonga mai. I le ke lope salalau o sio tātou atunu. Ua tele atunu ma whai o nā lalai Samoa. Ia vi ia le tua. Ua vea fo i le ala leo o le tio Samoa. O se awala tātou te wheilo iai, ma ve sota iai. Ia ma tātou tāpua ia tua i le tua. Whaatalo whaatu. Ia ma talia fia o tau malawa o paanga ale tātou polokalame o le toi wha ola ola le ulua ia lofa. Ia Yesu i le nei fo ia fiafi. Ma lo le soifua. Ia vi ia le tua. O se fianga fo ia ua toi wheilo ai fo i ma le sunga i le au na le tua. Sunga ia taito. Ia o se uso tu lau lava. O se uoma mai. Ia i le tātou polokalame. Ia e whaatalo whapitoa i lana au nanga. Tonu alu fo i le neia sa o au na ia le sunga le afso sani. Ia tau nei e whamnianga le tua. O la mātou te talo, ia whamanuia le tua i lau whaafonganga Samoa. Tau mo fo i se vai. E whaasoa toa ia whionga pa ia le tua. Tau ina ia whamanuia i nai. Ia lau whaafonganga i le neia fiafi. Ia o le ata mai fo se tātou pese. E amata i tātou polokalame ma le whaalo lau. whaafonga Samoa o li whaile tātou talo. Ia e manatu e abatu le whaaftai whaapitoa lawa le tātou polokalame. I sunga le whaafengai ngai a Francis Hara, i masunga e ale i a taua.
ai mai se fo i o le sengo to ina sa so sani malanga lang so mai i le fa o wina le tatou pol kalame i teimi fo i sa to e se ai abatu le fa fteite le lava le tatou pol kalame ma fa munianga i au tau sunga i to ina mai se fo i le fa fingainga ia tauna i fa munianga le tua te ton fo i to i mau fo i se isia vanoa o le au ona le tua fa pe fo i le finga luenga ia tatou to i feilo ai fo i Samoa mai la tou ai puno mai lo wa mo tatou te talo fa te le tua o matou to i feilo ai ma se o matou o tunu pele fa te lo tau singa lo la tu soifua mo lo matou wola e vi ia oile tua le nei fiafi ona o fa mnianga talo le tua ia so son mai fo ia ona fa tau wa talo i lo fa mnianga fa toi la o ona ia taito ia wale ngā ruenga le nei fo i po talo fa to fo mo le ona ia toala ia tau na fa o mai le ngā pa ia la o fio fa ngai na fo lo tanga tu fa tau wa so son i lang so i nisi va ngol pol kalami talo le tua ia le fa mnianga talo fa to mo fa fonga mai se mato o tunu Samoa talo le tua ia fa o la la to fa fonga ia nga lue fo le nga pa ia la o fio ia oni o mato te e lo fina ngalo ai mato fili e sava vali ma faia lo fina ngalo ai se e fa manuia mai te dia le mato te talo le nei fiafi i lo sof pa ia Yesu o le mavala o tuai amen. Ia mawalunga fo i mea umaleanga nga whaafitai peole. Ni loto i le atua i awanoa malao lao le lei. Pei fo ona tatu le mafuta ai. Ia whaamarurua tu fo i nisi fo i sa la tau langona le matango fio le awala sa whaasoa tuailana au na i ini asu sa pea i le lima po le ono sa utuanai. Ia tulanga lava foi ini fuafuanga fai fisi tua ngia mani tua noa foi ia ole sunga foi ia le ataua Francis Hara ia ole fuua toi mawore nei ava no tātou toi mafuta i foi pio na masani ai si le avar whaaptai le tua le tamale alo male nganga sa ia i le malosi o lo maua pea i Samoa i turi manu matawhai fio lo no pia i mau mawai mai sio le tāpua inga le nofua whaafenga inga whale tua i punonga mai ka le sia ia ai ale mata mai mo mai yo na yo tatou ta mama tina so i fo matua me se fo la tu u malava o ma fa yo no o te ile longo fa so i po satitas ia le nei lava ala leo fo le tiomle unanga ia le tasidima i vatoru a moi au kilani ni sila nevi ia le tua manatu ia o se ava no fo i le mai mawina o le fo i mate malanga mai dungo le ala o fa alongo mai fo i tiute mani se fuafuanga i pokalame le sunga ia taito ia pola fionga matua taulangi ia o leai toi fo i mai nei ele o nanga le sunga fo i lena mua i amata mea i pokalame ia satitasi ia mua vai mika ia male so atau ia leo le ato te liu mai ia epe o na faa i loa le sunga ia taito ia o se vi inga lava o le tua le sosia foi marta mau a inga ila na ona ya mo mika ya fatasi manisi ole ole atu ia i lona fatu tuanga ia poni au na foi le tu le punonga e fa o wina le por kalame foi la atu e fa o wina se taimi ia me se foi ne fiafi ia tamne ya fa manuia le tu i lau fa fonga sa mo pe ona tamua le usa ona ne ya fiu ia fa filo ia lo to pa ia le tu o la se fa mtalanga ai usila ufa fonga se mata upu fo yo le ama ye se fala o vevela mai le fala le tu o na fionga le tu spaia ta o so i fo le tato savalingo le vai se fo ya o fainga malo longa fo i le nei fiafi ya manisi fo ni so turi mano le laulangi yo la wala te ina la usu fo i faiva manga bianga amata ya po le asu sa fo ya la to e pe ole malo tele America ole mateo ole yohane lo mata pu se furma le ono al fai mo mo fa ngata mal fu se furma tasi yo la ama uma ye fo ye ani ma fo fonga fa le nganga ya lai ma futanga fo ye Yesu mo lona au so ya elima te ta ina ai lau fa fonga ya ma sanga fa tu mo wina i pelo tatu fa tu taliton i lo tatu ta mai ala le misiona ma le onanga Yesu
o le Ioane Evangelia lo mata upus fumleono, fai upu mua whaangata, ma fai upu sumanitas, ia o le ala amata mo fai fo fai tawina i se, ma fai ngata ai manino i lau whaafonga, fai fo le maa ua ma le manino le lau whaafonga sa moa, ia nisi o upula ma fai tau, ia, fetala i ane le nganga e ato o toa ai, lo ma ua whaatau vao la ma fai tau fela fulafo, ia hei ma le fai upu mua, whaangata ma le fai upu sifuru ma le tasi, wa fionga pa ia le atua, mo o fai atu nei mea ia te o tou, ina nei tau suai o tou. E turi o tou i sunako i latou. Ai o lava i le aso e manatu ai se na te fasioti i a te o tou. Wana whaia le taulanga i le atua. E whaia fo ia i latou ia mea ia te o tou, a wala tou te le i loa le ta maa a toa maa. Au au whai atu i a te o tou nei mea, ina i o tou manatua, pe a o i le aso, na a u whai atu ai i a te o tou. O te le i whai atu nei mea i a te o tou, i le amatanga, a wana o iai i a te o tou. A o te aru atu nei i a te ia na awi na mai au. E le i fesiri mai fo i se tasi o tou, po o fea e te aru atu i ai. A ua tu tumu o tou loto le whaanoa noa. Ina ua ofa i atu nei mea i a te o tou. Ai peita ia, o le upu moni lava u te whai atu ai i a te o tou. E au ngā i a te o tou pe a uaru ese, a wa a whai o te le aru ese. E le ma liu mai le fesoasoani i a te o tou. Ai a whai o te alu, o te awina mai o ia i a te o tou. A mariu mai foi o ia. Na te whaelo atu i le lalolangi, le anga sala, ma le ami o tonu, ma le whaamasinonga. O le anga sala, a wā o le whaatua tua i a tea. O le ami o tonu, a wā o te alu atu i louta mā, tau te le toe wā ai mai foi i a tea. Ma le suma tasi whaamua. O le whaamasinonga, a wā ua whaamasinoina, le alii o le lalolangi nei. Amene vi ia le tua. O le whaato muanga o le mata, upu le sifuruma le ono, le tusile a Ioane Evangelia, ia o le mawaenga Yesu, ia ua tausila fia fui Samoa, po le ale matango fia o maftanga a inga, pe folau fui Samoa e asiasi mai fui nisi o tato matua ma a inga, mai Samoa na lua, ini usila nei, au se talia po o fea lava. E se le tātou sa afi i le fusi ma whaafeiloa i le urua i taimi. Ai a o loai tū la tau whaaiu. O le matua whaingata. O le tanga fo i lava le e tasi tātou te whaia. O le whaafeiloa i ma fusi. E ai nisi o whaafeiloa inga i ni amatanga e iai fo i loi mata. Ona o se maftanga ua umi po se tangata sa whaapea e le toi fo i mai. E a fuai ona va ai aloi fufonga i taimi o le fia. Ai a tau mawai foi, e toi va ai alawa foi tau mawaenga, whaafeiloa inga mafusfusinga, whaatasi foi maloi mata. Ona o mea nei o maftanga e pe le mamamae, ilo tātou wola i le tino nei. O se va ainga lata mai le nasa mo te whaamatalaina, ma au maia whaalata i ai le tu taimi lea ua o ne i ai, lo tātou ke wiso, po o lea o hao. Ia po le whaia o ngā fōi, ale au so o na ia filifilia. O le taimi lea e sau noa Yesu i le latou maftanga lea i nei whai upu e sfumaritasi sa ma whai tawina. O le taimi lea toi toa se fulu ma le toa tasi le au so, mana tua fōi o le ua. Le la asa hauni Yesu e fōi le langi. Ua umalo na toi tūmanu mālo me le tunga mauma le oti. E leo toi iai la iuta. Le so o le na ia whaalata ina Yesu. O le taimi lea ua, le ia iuta. Toi toa se fulu ma le tasi le au so. Wa na arua iuta pule ilo na ola. Na arua sisi ilo na ua se tu lou sa moa. Le la ua umale misiona i le toru ma le awhatau sanga o le misiona a lea tua e ana le fe au lea lava e pe e tanga tasi lava le sau noanga mamana po fetalai ngā Yesu o a u lava ia o le ave fe au a o lokta ma o ia e ana le fe au na o sa wai lea la o i taimi tau mawai o uma le taimi o le atua e tala noa i le taimi o le atua e whaai umea i le taimi o le atua fo e iaia na fuafuanga i le taimi
e masani lava upu mana nei ia e tala noa i le wati, e tala noa foi ia i whaiva i le tai. E le whaatali le taimi ia te oe mau. E le whaatali foi le tai, se i sua mai se e aluatu whato a uma mai lo whaiva whato a sua mai. E le whaatali o le ata o le taimi e ta a vale vale, ma nga i pēr le taimi. Ma e le whaatali foi le oti ia te oe se ia. Se ia e longa e se uma le mea na e se sa afi, e ima unau ia. Whato a hafe mai, o le upo aia le atunu e se le mātango fie. Ia e toli a le matua e whai foi le moto. E le iloa e le mene o le oti se tangata e matua fitness ai. E fitua so le vai aso e alu e wharakone. E le iloa e le oti spela me o tangata oti. Mato ina ia mato wo fo i whai malanga me Samoa. Se fo mai lau iloa e whaila na clinic Samoa. Fitu masina e malanga lai la so rua neua. Feo lolo e mo ia e le i ato fitu masina. Ia alfo mai. O vai ia mato o yasi mato tua i miromoa. Le mawhaiona tala noa mai. So o me li tino. O se isi fo prana in loa mato wol mato e kalesia. Tato vai o fo mai matua manino i tiute matofi. Ai le fo i ele mai. Pei fo e lao. Fai fe au ele fo i fo le oti ama le mai le. O le hata o nei fatu fatunga mamana vanga le au whainga ruenga pe on tua na i atu le sahapati male aso fo ua tua na i atu. Ia, o le hata o le ta ua tu lava le au whainga ruenga o le ola o le meno no. Whaia lava le tiutu o le au whainga ruenga i tau le upo le atua. Danga e karenti umata ato le tunga mau. O le ala ua o le taimi nei. Le ua matua ata utino atu lava Yesu. Le tau mavaenga lea ilona au so. Ao le mele tu. Matua wha anoa noa lea li wha aula. Aisea, matua i tumua i lea tua tu vale lea uli i e to sfuma le tu otas. Leanga sa matua wha atua tua ina Yesu. Sa matua wha lango ia Yesu i mea uma. Na muri ia Yesu e leise mea ai e le popole wa a whaia le vavenga Yesu e tupua. Ma va ai iai tau mafa. Vai inu. Le whaingata. Tu ayala le tu le tino. O le mele matua wha no Yesu. O leo le atu ua le mafutanga i le taimi alona tamana. Au mai ai le fe au e sawe lu tino tangat. Leo le atu e fo ilon tama. Ai sila atu Yesu matua wha no lava le au so. Le lai mana ia nei fo iso a whai tau e wha ngua ai oi ma. E iei le taimi e tu ua i e le atua tato. E le leilo tato o ese mai le atua. Ai le anga le tu ua oe maa ue le atua una le aile o so tātou wha moe moe. Wha mai soa whai tau a mata peo na maa whai tau ina o whai atu nei mea ia te o tau ina nei tau suai o tau. O le upu leo le tau suai e leo se upu e tupu i te mi uma. O upu e tele na tala noa Yesu le upu leo le tau suai le mafutanga lea e hafua le whemomo wai ma le le taritonu le au so. Fa marifai upe lua, e tulia o tau isu nako e ila tau, a e o lava i le aso, e manatu waise na te fasi yoti a te o tau, ua na whaia le tau langa i le atua. Na matua moni le lei sauno anga ia e mana vatu le fofonga o lo tātou ke riso. O lea matua wha aloto tele, e iai le aso, o laitala noi le taimi nei, mo le taimi leo le atu ua le maftanga, a e wheta ia i loa o tau masauanga, wa peisa whai e suma, ma mediata po le puru vanga i le vāma le au so. A o lea la ua wha ngua matoi wha aloto tele Yesu i le au so. E iai le taimi leo le awaru ese, ia e wheta ia i loa o tau mawhaingata, i to tonu o sunako, e tu lia ese ai o tau i sunako. Ma whamailo leo Yesu, o na fasi o tia ile o tau, o tangata, o e whaia taulanga i le atua. E le se sela sa unoanga Yesu na matua tā le taimi matau nuu ma le lenga ia Yesu. Whamailo le whai upe toru e whaia fo ia i la tau ia mea ia te o tau a wala tau te le i loa le tama a toa ma. O Yesu na te sila fia le lumanai na te sila fia nei na te sila fia fo ia nanafi. Le la ua matua a vatu fatunga ma fe au fa loto tele e peo ni u leo fa ma lo se ta mama se stina i se atali i ma se fa fine la tu ua le ainga ai malanga ini usila po se isi atu no
e iai pua ngā maru i tau ai mana tua haru ma ave lo atua lea na e aru atu ma oi. O le matango fia lau saunoanga ia Yesu. E tau atua i le au soo, e uia na le toi va aia fo linga ma fofonga o lo lato taitai. A o lefa mai Yesu le wha manuianga e iai le vaenga leo la watu ai o le muli mai. Fa mai leo le whai upo e wha, a ua whai atu i ate o tau nei mea ina ia o tau manatua pe a o i le aso. Na u whai atu ai i ate o tau, o te le i whai atu nei mea i ate o tau le amatanga, a wana o iai i ate o tau. Tau maa ua mai sa moa le maa nei o e iai mea na tau i Yesu le la tau maftanga o feo ai ma mata i va venga i le tele o taimina mafuta ma Yesu. Le lafa e sa unua Yesu e iai mea na o tau ina atu le amatanga o le tatou maftanga pe tai e iai la le mea muli lea o te sa uni e fia tau ina atu i ate o tau pe ona whamai whai upu le wha. Awa o te whai atu i ate o tau nei mea ina ia o tau manatua pe a o i le aso. Na u whai atu ai i ate o tau o te le i whai atu nei mea i ate o tau i le amatanga awa na o iai i ate o tau. Le ua wha manatua Yesu, ana taua Yesu i le au soo, e iai le taimi e aru esei atu ua na i la tau. O le upu moni asa moa e toi fo i aritangata i le mea na tutofi mai Yesu. E umare wha amoe moeo o le au soo ia e toi fo i ailo na ainga. A o le ata mai leo le tō whawha le atua. I le alo pele o le atua e ana le fe au o Yesu. Lea la ua sa uni Yesu e tau mamomori le fe au lea. A o lea ua matua moni ala sa unuanga Yesu fe upu le wha. Le ala le no umuso ye tau atu i ate o tau nisi mei le amatanga. Ai tau o me fe tau i malo tau so i fuanga. A o tātou mafuta. Usila le wha afonga leo le ato i whai tau wina e wha manatu. E le usa ona ia fiur whai upo e lima ma whai upo e ono wha mole mole. A o te alu atu nei ia te ia. Na a wina mai au. E le i fesili mai fo i se tasi o tau. Po o fea e te alu i ai. Wha afonga lai de mana i o le whai upo le lima ele i o le whai upo e ono. Lea la ua matuata u tino Yesu. Na o nofo au te musu e wha ilo i ate o tau. E tatau o nā tangia i le teimi o fōla sanga masaunoanga Yesu i teimi na wheo hai ai. Sa tatau o nā tupu se fesili le tele o vavenga o fe au wha amalo lo o le wha atu lai o e nei tuunga mau o e longo noa o e na uru fia e te moni mangang leanga. Na tatau o na lato fesili ngia a wae le isau lo tātou te wiso po o le ao ia po o le tai fo o le au so o to es furmane to o lua e fa atau nu le misiona lo na tama ile i tu fa ale tu o Yesu na fa atau nu ile i tu fa ale tangata awa na fa atau nu ma faia Yesu la na misiona ile i tu fa ale tu o le nganga ile mavaia lo no winga e watu ale sa noanga lipiola mafano se tulo. Le ala watangia i e peo na maalie le feita wina o fai upo e lima. A o te alu watu nei i a te ia na awina maya. E le fe sili mai fo i se tasi o tou po o fea e te alu iai. Whaafonga lai fai upo e ono. A ua tu tumo o tou loto i le whanua noa. Ina ua o fai atu nei mea i a te o tou. Tou whaautala i e sa mua i le maa nei iale. E maa e le ngao le tō wha le atua na iai i le tai o le au soo na filifilia. Le ua matua fōringo le atau maa vai taimi o totoi le maftanga sa uni Yesu e fio atu le langi. A o lefa mai Yesu alo o vava ai aturi a o tō matua tau wha noa tua le ai ase wha moe. O ia atangi ai le matua vale noa o tu leinga masaunoanga. Le ta oto ma le ta atia fua mai o le tele o va venga ma faa malo longa ma mana na faa au tilo ma faa mata iai. A o leo la alu ese Yesu pe toia fio ato iai lon tamapo le langi e fio ile atua. A o lefa mai ia Yesu fai upe ono a ua tu tumu o tau loto ile faa noa ina ua o fai atu nei mea ia te oto.
Fa mai lo fai upe fitu ai peitai. Ai peitai ia o le upu moni lava o te fai atua ia te otou. E au ngā ia te otou pe a waru ese. A wā a fai o te le aru ese. E le mali umai le fesoasoani ia te otou. Ai a fai o te alu. O te awina mai o ia ia te otou. Matango o fie o le vaenga le uo o iaile. Saunoanga ma le fita lainga Yesu. E au ngā li ia te otou le au so pe a fai o te aru ese. A wā a fai o te le aru ese. E le mawhai foi ona awina maia le anganga pa ia o le atua ia te otou. Perisona le mawa aia la leo le ai ngā tua. Leo le a awina mai o ia o le fesoasoani, o ia o le wha manatu, o ia fo ia toi wha ai loa atu le misiona le ua uma o na tau atu e Yesu ia te otou. Ma nei ala i o le whai upo e walu, leo le amatua mo moli mai ai e Yesu, le isi mai moanga. I vaenga i e toru lea wha mai Yesu, leo le amalanga atu pe fio atu. I le tū tau matau e whai malo ia siri sili, e whai mawhai tau langa siri sili, e whai whai mawhau tua mo tātou, a o fio lo tātou a tua le mawaia. Ai wha mai Yesu, lea lao le awaru, ai awina mai loa, le anganga pa. Ia o saunga anga mana, na ia Yesu whai upe fitu. E au ngalo waru ese a wā o lema, au le aru ese o tau le au so. Ia e lema whai ona maliu mai le anganga pa ia. Usila lau wha afonga i vaenga mana na ia o le atala noa tua Yesu whai upe valu. I le uinga o le tāu o le aru ese. A o lea la o le asau le fesoasoani le po le anganga pa ia. I lana vaenga e wha manatu mai vaenga i e toru. Usila lau wha afonga i le whai upe valu. A mariu mai foi o ia, na te whailo atu i le lalolangi le anga sala, ma le ami o tonu, ma le whaamasinonga. Malama le leisa unoanga Yesu. Fa mai le fetalai ngā Yesu ilo na au so o le to sumatu atas. A maliu mai o ia i le lalolangi na te whaailoa i le lalolangi le anga sala, ma le ami o tonu, ma le whaamasinonga. E le whaapeai o le saunoanga Yesu le o whaatu le au so a sau le anga pa ia. E sau e toi a vatu se isi. Atau se isi wha masinonga fōu. E sau e toi a vatu se isi au wala e kiua ai ma fōu i ai le anga sala le ua i le larolangi. E sau e toi wha manatu atu le ami o tonu o le atua. Le ai. O le winga o le saunoanga Yesu a sau le anga pa ia. E sau e toi wha manatu atu le misiona le atua e le ngata o le anga sala a wawa le whaatu o tua ta ngata i te ia. O le ami o tonu o wafa mai Yesu o te toi fo i atu i lo uta mātou te le toi wa ai mai a tia. O le whaamasinonga i tolu ai wa enga ia a wā o whaamasinoina le li o le nei lalolangi. O si lalau whaafonga le whai upuna i iwa. Whaamone mone. O le anga sala, a wā ua le whaatua i a tia. Malesifuru. O le ami o tonu, a wā o te alu atu i lo uta mā. Tō te le toe wā ai mai fo i a tia. O se la le wha manatu le a Yesu. Whai upe iwa o le anga sala a wā ua le wha atua i a tia. Te le ilo i le au sopo le aso la tō manatu le teimi lea. Le anga o le ai fōringa mai ua matua toe take lava Yesu. Le mai moanga lea i le wha noa ma le atu atu vale o le au so. Le matu atu e la unga a Yesu. Le o le a oa i tū la wha ai o le tātou maftanga. Matu atu le wha atu tua mai lava i a tia. Pe ona whetala Yesu o le va ai mai a tia ua va ai fo o ia i le tama. A wafa mai le mori mau o le atua a Yesu. O le atua i to tonu i a tia ia o le alo foi e to tonu o le tama. Ona wha mai le whai upu le se furu. O le ami o tonu a wā o te aru watu i lo tama, tau te le toi wā ai mai fo i atia. Le ua toi, a pili e Yesu, le ngā luenga le nganga pa ia, pe a ho ina sau. Wha ai loha le anga sala, wā o tau le wha atua tua. Wha ai loha le ami o tonu, a wā o te toi fo i atu i le atua e iai le ami o, e tonu, tau te le toi wā ai mai atia. O le ala sau no Yesu, ai le ia ma se isi na mafau ma toi fesili ya Yesu. Wa le fesili Yesu fai upe onu. Le ia ma se tasi o tau fesili mai po feu te aru iai.
Fa mai le fai upa suma le tasi. O le faa masinonga a wā ua faa masinoina le li o le neila rolang. Ia, a moso wa vanoa fai tau le o le faa ringa na e luse furu. Alo na fai upa suma le tasi, e o le fai upa suma le faa. Pakala fa pupu le na. E le faa ringa luse furu, o lo o iai le ata o sa tani, ma le meo le atupu ai. Le ala ufa mai le faa mtalanga le fai upa suma le tasi. O le faa masinonga a wā ua faa masinoina le li o le neila rolang. Ia, le isi le ua ave le faa rupenga lea. O le li o le neila rolangi mita i o satani lo na faa rupenga lea. Le ua tato vava i entulia ese mai le langi. Fa mai le ngangana na i le faa linga sfuruma le lua. O i ta lofa i ate o tou o e le fanua ma le sami. Wa o le a lafo ifo o le a ruifo i ate o tou. Satani le ngata tele le ngata tuai. Wa ua matuari li vau malotoa wa ua saa o naso. Nase se le tala. Tua saa oa. Na ona tongia e se mai a sau ma le tasi vai tolu ana angelu ia faia nei le fasi se i laulang. Sa wa tifa loi e tena maulu le ngata. Mai o le manu matuata mai o manu vai faa uma. Faa maala ia e le atua le ngata. So solo le manava le to ia ini vai. Tolu faa maala yanga nana faia inai i e tena. Na walenga wa ima le usita i tangata i le atua. A ua tari tonu le faa lata ma upu pepelo ma le fasio tangata. Ale ngata. O le taimi alu o te pa i ai ma ai. I fua le la au i loa le leima le anga pupula i o lua mata e pio ni atua. Na moni. Na vele tau faa lata a satan. Taimi ana ai i la ua. Na tepa i fua i le mata ngā. O le lava lava. Ono le usitai i le atua. Le ala utato va i le maneia. O fautuanga matoi tanoa faa lele ale atua e ala ilo na alo ma le tai o le maftanga ma le au soo. Lewa avatu e toi faa loto tele ai. Ai ui lava i lea. I le faa malo singa Yesu. I tu taimi faa i o le maftanga. Matua le toi ulu a se upu o lato loto. Na le popole ama le ato tu vale o tupu. Uma upu ia si itia lo Yesu maru ese. Le na fesiri ai loa i lato ai tali le angelu. I le ngaruenga na mua fai upu iwa. Mai angelu fai upu mua ngaruenga na mua ron fai upu iwa pe a moso wa manoa sa moma fai usuma tas. Fa mai le tala angelu o tou tangata kalila iae. Le ale me tou te tutu ai ma va aya ia Yesu. O Yesu le na. Ua si itia i le langi. Fa mai le tala angelu. E pei o lona ruatu fa pena i le langi fa pena foi lona toe a fio mai. A o le tutu i lunga, o le fai le tau mawenga i lunga o le maunga o le tua o le maunga o olive. Si itia lo Yesu e te maua na i le ngā ruenga lon mata upu mamua. Ia, na e au mai ai. Se i fai tau mai lava lale, fai upu le su tolu fiu le tā mata upu lava lea. O nisi nei o fai upu lava le mata upu le li ane sumale ono le na ma fai tau ina. Na uva ai ai fo ya mo ma fau wai niso vai ngan toi o isau no anga Yesu. Ile mata upu lavele li Yohane sumale ono alon fai pe sumale toru fa mo love you. Ai a maliu mai o ia. O le anganga le tupu mai ai le upu moni. E ta e ia ia te o tou i upu moni uma. A wai le tau talafua ia na o ia. A o mea uma e faa longo iai o ia. E tau tala i lava. Ma faa i loa mai ia te o tou mea e o mai. E sere matanga o fia upu e wo o isau noanga Yesu. Ai ama liu mai o ia o le anganga e tupu mai ai le upu moni. E ta e ia te o tou i upu moni uma. A wai le tau tala fua ia na o ia. A o mea uma e faa longo iai o ia. E tau tala i lava. Ma faa i loa mai ia te o tou mea e o mai. Lea lai pe ona ua watu ana le ila. Lea na ma ua i sau whamatalanga sau noanga Yesu. Le wha pea au watu le langi. Sau lea nganga pa ia toa e watu se isi misi ona fau. A le ua toa sau noa la Yesu il fai plesu tolu. A ma liu mai lea nganga pa ia. Fa mai o lea nganga e tupu mai ai le upu moni. E tai fo e ia te o tou i upu moni umalava. E sele mana i o le soa whaitau. Upu le ai matua ta pue, ma matua utu fangu fa le nganga, i le pu mo o ma le tari tonu lava le au soo,
o leo le aru ese lo lato fatu tuanga leo le a fio ile langi lo lato mala mamoni lo lato feso soani awa sa feo lolo la Yesu o le tangata pe o ilato tu lo se famtalang sa faya ye lo lato fainga ai o le anga pa ia la le o toi fa manatu e Yesu e le se tino a o le fa mai le famtalanga le a Yesu ai amali mai o ia o le anganga e tupu mai ai le upumoni na le upumoni o Yesu lava le to e sau le anganga pa ia e to e fa matala le upumoni le wa fio atu le lang e tautala au ina tautala fa mai Yesu e le tautala fuana o ia ai sea le anga o le persona le mava ai o le ainga tua o le anganga pa ia fai tau mai la fa mo le fiu nei so fai tau ia e sele man na ia na o tau i le fa o to e o ai sau noanga Yesu tau fai i le fai upuna e lua se fulu na ta upulava le fa mo e moni o te fai atu i ate o tou e tangi o tou ma tau fai tangi a we ai oli le lalolangi e ti ngā o tou ai li ua lo o tou ti ngā ma oli. A o ina sa putu le upu le to tono le afionga pa ia le tua e moni po le upu fa pe le li ie o lo o ta uma ia le mana onga o le tua fa nati o se me o lo matua ta ua le ua sau no ne ia le au po o Yesu lo la to ke viso le fa mali fa upu lus fulu e moni o te fa yatu ia te o tou e tangi o tou ma tau faitangi a we ai oli le lalolangi e ti ngā o tou ai li ualo o tou ti ngā i le oli o lea ua fa ai loa ia ye ui lava le iso tou fa moe matangi pe awaru atu pe pua ngā tia foi o tou le misiona pe awaru ese ai fa mai Yesu e matua oli le lalolangi muri ane ona o tou oli foi lea ma naia la nei so fai tau ia o tatou anga ia tu tau fa unga o le tatou fa so ni nei tu la fiafi ile tatou por kala me wa fa autuina o le toi fa ola le urua ia lofa le ai tau ma fa Yesu e fa ola o ia o le lofa lava ia o le atua o le lofa lava le a fo ia tu ia o le anganga pa ia o le persona ne ma ai o le ainga tua o le lofa fo ile o le asawea e fautua mo ilato fa fonga la le fai upu e lua se furmane tasi le la fa matala lo Yesu le isiva ainga e sere mana yo upu yo o yai le ata mai o Yesu fai upu lusu manetas a fa na se fa fine o tinga ai o ia a wa o ilona aso a umona fa na o mai o lana tamba o le to e mana tu e ia lona tinga ona ole oli ina ua whānau mai le tangata i le lalolangi. Ia le atua. La sau whaafonga Samoa. O le neia, o le amaliu e se a Yesu. A o le whina ngalo le ke riso po le tai. O le au so o filifilia. E le whina ngalo le atua e aru ese. A o lai. Pe o le upu wha Samoa se ngia mauli o le a. O le au so o le ai. O le iso lato wha moe. Upu tau maa vailo lato maftanga. Ua na o le faa noa ma le mautonu. Le alawa, au mai a loa e Yesu, le ata o le fafine, ua iai tu i tu taimi, ma ti ngā luti o le atu ese ina, ma le pepe, ina o le a atoa, le hiva masina se tu lou. Fa mai o le atua e ala ia Yesu fa i porusu ma le tasi, a fa nau se fafine ua ti ngā ai o ia, a ua o ilona aso, a uma ona fa nau mai o lana tama, ua le toi manatua ia lona ti ngā, ona oli ina ua whanau mai le tangata i le lalolangi. E ui e whamatalanga tāsa mo i sau whaafonga. Ia ai manino le leima malama i le tūpauti nā se tu lou lava lau whaafonga. Le anga nao i la tau o e na ui mai ti ngā onga. E ngata i ti ngā o le olanga. Ti ngā leanga na whetu ufo i le tua e whanau fo i a oe eva. Whanau mare ti ngā. Tu lou wala lau whaafonga maua Samoa. Le aia se tinai. Sa uno le atu e se ina male pepe fou. Ala e kila na TV ma mata le ai o tātou loa ma masani. Ti ngā onga le asauni e ave e sea.
ia le pepe ma le tangata fou mai i le tina se tulo. Le alawa au mai a Yesu e whai asi mautu o le melea ua momori ia Yesu le mautonu. Le popole ma le fefefe o le au so o na la alu ese Yesu. O mai Yesu ai a whanau mai e le fafine lana tama o ti ngā e ngata ai. Ai a uma ona ti ngā ua Yesa paia le pepe. Fa mai ona oli leo lona loto. O le fa atusa au mai le ata fa le tino le tina. Au le ta ua to Yesu e uye ti ngā ya te o tolo walu ese. Ai le taimi tau te matua oli ai. Pe a o ina o fa ali mai. O le ata le ua tau tino Yesu o lo walu ese. Ai o toi fa ali mai. E pei o le tina ua Yesa paia mare oli le o loa ta ua iona au. Mare fai upula le lusufu mare lua fa amle mole lava. O le nei foi, ua maua nei o tau o le tinga, a e tātou te toe whei loa i mao. Ona oli ai leo o tau loto. E le ave se ina foi e se tasi, lo o tau oli. Amene, vi ia le atua. E se lea lofo Yesu. Ana tu mai o tātou se tiu te whaata i tai foi lea. Leo le atu o se maftanga wha pei taimi. Ia ele mana o mia le fesiri so o se tu lo pa wale me ore ta pena le ato maaru loa tuli le va ai te ua le maua le va alalo po le va alele. Va ai le tiken ma le tus folau. A ele wha pena Yesu. Ele i mana o Yesu e tu ua le maftanga. A ele mautonu ma wha pena una toi ta ase atu le lalolangi. Ia lona au va na ia totofi. Fa mai lo le fai upule lusu ma le lua o le nei foi. Ua maua nei o tau e le ti ngā. Ai tātou te toi fei loa i mā. Ona oli ai le o tau loto. E le ave e se ina fo i e se tasi. Lo o tau oli. Tā ua i o saunoanga ia Yesu. O le taimi o te aru e se ai. O le a ia te o tau ni ti ngā. E na o le atua ma Yesu ma le nganga pa ia. E sila fia. A o le fa ma Yesu. Ai o nati ngā, muri ane. Pe a o whaali mai le fio whaarua mai o Yesu. O nā tātou toe ma futa. Whaatasi le mao. Mai ate o tou le oli e le au noa. Whai watu se. Whaasoa pupu le neitu la fiafi le Ioane na sifuru ma le wha. Au lona whai upo e lua sifuru ma le ono. Ma le lua sifuru ma le fitu Samoa. Au yai nai minute tau whai ufo o le maua whaasoa. Yai fo inisi. Au na tutofi e le atua iniso Paul Kalame. O muri mai le netu la fiafi. Wha mo le lava fiu se e whaitawina le whai upuna e luas furu ma le ono. Ia se umau na whaitawina muri le o lusu ma le fitu. O le mata upuna e suma le wha mo le mole o le Ioane lava lea. A ole so soani, ole anganga pa ia lea. E awina mai e le tamaa i loo i ngoa. O ia lava na te awa o ia te o tau i mea uma lava. E wha manatu mai fo i o ia te o tau i mea uma. Ua o whai atu ai ia te o tau. Samoa o le asa o tau wha fonga i le netu lafia. E le i whato a tupu ai lea o sea. Wha mawhan whananga Yesu mata upu se furu ma le onu. O lea ua leva lava ona au mai a lava le taimi na matua whaalu o Yesu, ilona au so. E iai a le taimi tātou te vala ma te ai. A lea fo ia toi tā ua lava, ile mata upu le sifuru ma le whaartusu Ioane, whai upu e lusu ma le ono. A ele i o le Ioane le sifuru ma le ono, le na mawhai tawina. Wha mari whai upu e lusu ma le ono, a o le anganga, a o le fesoa soani. O le anganga pa ia le awina mai e le atua i lo ingoa. O ia lava na te aoa o ia te o tau i mea uma lava. E wha manatu mai fo'i. O ia te o tau i mea uma lava. Ua o whai atu ai ia te o tau. Lea la ua tau tino Yesu. Ma toi au mai ai fo'i lau wha afonga Samoa. E le itasi se taimi na matua. Ma wha ama losi e Yesu. Ma wha manatu a ti de Yesu. Lona va ai atu lava ma lea lofa i le au so. I le atu atu vale. I le popole ma le whememe ai. Ona o leo le atu ualo lato maftanga. Ai fo i atu i lona ta mai ana le fe au. Ma nei e o upu le whame Yesu. I le amatanga lava. A o le fiso soani o le anganga pa ia lea. E au ina mai e le ta mai lo ingoa. Ma nei e o upu ye sao no iai.
O le aru eso Yesu, ai awina mai le anganga pa ia, ona e mafua i le ingoa, o le alo pele o le atua. Whaamata sa mo le asau whaafongafonga. Le ala le au mai e fo ia, nisi o mori mau le tustala o Mateio, Mateio e, sifuru ma le lua, ma o so wa manoli liu e so lao lao. Alona fai upo e toru tasi, ma le fai upo e toru su ma le lua, fa mai tustala o Mateio. O anga sala uma, ma upu le anga ina, e whaamanga lo ina i e tangata. A o le upu le anga i le anganga pa ia, e le whaamanga lo ina le i tangata. Fa mai lo leo whaamtalanga le fai upu le anga e toru su ma le tasi le iane sulua. O le anga sala i le atali o le tangata, e whaamanga lo ina lea. Fa mai lo leo fai upu e toru su ma le lua. A o le anga sala i le alo, i le anganga pa ia o le atua, fa mai le whaamtalanga, e le ngata e le whaamanga lo ina i le ola nei. A o le atali. Samoa. Sa tātou anga salama se i le tua. Na whai lo tātou ke wiso, ma lo tātou whaola po Yesu la tātou o. Ma puru vanga mo i tātou. Lea na tātou se i a Yesu. Tā pena le anganga pa ia len whama Yesu e sau ona lona i ngoa mai lona ta ma. Ai a tātou anga salala i le anganga pa ia moni ai le upo le atunu. Tātou te ola a o se afu. O aise o sili. O aise to e tu e whai mapuru vanga mo i tātou. E peo na whamaile e peruna se furono na whai upo e lusifu ma le ono. Ai a whai tātou te anga sala ma le loto i ai. Ina ua uma o na tātou ta lia le upo moni. Whamai e le to i ai. E le to e lava se isi taulanga mo le nanga sala. Na o lou whaataritari ma lou whaataritari atu. I le afi. E susunu ai. Samoa ai. Ia, le wa avatu. Ai no na toe usi mai lava le whaafonga. I nisi o saunoanga muni muri ai e surfa i pue lusu mai fitu lea. O le mata upule se furu ma le wha. Ia, a o le ai lava na i o mami. Nute i o lo toe mana nganga wha. Alo alfa i pue lusu fitu fiu. O te tuina atu ia te o tou le manuia. O lo manuia o te avatu ai ia te o tou. O te le avatu ia te o tou whaapei o na avatu e le lalolangi. Aua le atua tu vale o tou loto. Aua foi tau te matata. Amene. Se atua ina alofa. Se atua e le manatu e ola popole ma ola atua tu vale lana tangata na fai. Fa mai upo fa ai uia Yesu. A fai o te aru ese. O te fai loa atu ia te o tou. O umanuia le au so oi. O umanuia o te le avatu pe ona avatu e le lalolangi. Le hale winga o yo sau noanga mamale lenga mwheta lainga Yesu. O manuia o le lalolangi e ngata le tunga mau. O manuia o le atua everlasting. Manuia e whaavavau. Ma Yesu o umanuia o te le avatu whaapei ona avatu e le lalolangi. Whateita inga. Ta warisua wharisunga lea o ya teitu. A mao mai nei I pena laki sa ma pepa po le loto po o fese wha manuianga na omi ai ma laki ei. E uia ma te leilo. Ta ita i ta te leilo. Whai le meo le peti surfonu wa ta te le a 14. Aina o se tala wha te ita. Ma mai ro leo wha pea tu afi. Ma I ka ako aku lima while ma siko ingo teitu. I loa I fo siko ingo ka ua fo ka ua alo. E aru wape kasi arwa yaso umo na wha o ngai teitu. O le winga na sau noanga Yesu. Le au so o manuia o te le avatu pe ona avatu le lalolangi. O manuia o le lalolangi e uma. E tawhea, e mamai. E ngata le tunga mau. O manuia o le atua. O manuia e whaavavau. O manuia e tu mau. O le ala le nao le whaaloto telepea. Ma le una ina pea e le atua. E ala ia Yesu ona whaamaro longa mana whaamaro singa. I loto matino. Loto vai ma le liu sua vai ngofi o le au so o fe momo wai I tu taimi whaai o lo lato maftanga. Samoa o ha mai oi. O ha mai lo tari tonu whaatu o tua I le atua. O ha mai le lua maftanga ma le anganga pa ia wai pe ia oi oli. Au so o pe fo ia o au so o le no fetala ia Yesu. Tātou te leo toi va ia Yesu. Wa fio atu le lang. Whai mapuru vanga. Ma fau tua. Ma osi tau langa siri mo I tātou. A o le anganga pa ia, le wa avea ma o tātou fi soani siri. Taimi tātou te saune whaia le leanga, o lo ia I le anganga pa ia musu ia oe ma. Aua.
aua. A tātou le talia. Tātou toi sala mō. Au o tātou i tutono le whare pui pui. O le ngaruenga la le anganga pa ia na o le ia le ai whaia pēr mō o e moa o ia so whaiso. O le hata foi nā polo inga matu la fono se furu. O le pā pui pui e si o mia i tātou mai i le mata ita o satani ma na ufana fana. Ma o polo inga fo i se furu o le wha vai le nā o le tū la fono. Love ia o le ufa ai loa mai ai o le ami o tonu nā le atua. Au mai ai o le alofa o le o ngā tonu e aui ai po le moro nā o le tū la fono mpolo inga se furu. Love is the fulfillment of the Lord. O le alofa o le atoanga le nā po le wha vai le nā o le alofa. O le tuspa ia foi. E ma whai ona tātou wha peifo o le tuspa ia o le alofa lava ia. Wa mai le whenga inga tua ia o le whenga inga fōu. Wha ai loa mai ai na amata i le whoroforanga o le pepe. Ai na whanau mai le whenga inga fōu. O le pepe o le alofa lava ia. Ono le whina ngalo le tua. Ina ia le whano setas. A ia tātou iai uma i le langi ma le ola e whaavau. Tauna ia le leile atua. Na fo i se lape o sa tau sa o tau whaafonga mai, se tau mo whainga ia o le lava tau te whaafonga mai. Tala noa tu lava le tuspa ia whaamaunia a fionga pa ia le atua. Whaiva matiute o le vai aso fau o lolo mai nei tātou te talo ta ina le soifua ma le ola ia au mamana o le atua na ia tātou whanau le vai aso muri tu ua foi tu anga le nei kuat ia whapenao na ia anga le leo le atua ia tātou whanau ia tāpua inga foi mauta malawa na ia tātou ta mama tina soifua mātutua ma iso le tu vai o le au whai taulanga ma le awosi taulanga pa ia whaamanu ia le atua ia o tau sunga i whawhia ngai ngon whale tua pu nonga mai kalesia ese talo i le atua a fina ngalo le atua tātou te whairai foi le nasa e whai alawa le atua avano le leifa. Mnuia le atua sa mono tau whaafonga mai se foi sunga ia teito o tiute le nei po i toi whaiva o to toi foi i Paul Kalame le au whai ngaruenga muri mai. I talo o iai niso a inga o tātou Paul Kalame o iai le wha no o no malanga sa wale oti mai o onga ma mai wha umi ia mamai tu maua le olanga tātou te talo wana le wha marolonga mana le angang pa ia pa i mai ai le a awa lofa o le atua a lofa te le atu tātou toi whelo i pia tātou whai u le talo lo mātou ta mai u le langi whaftai mo le avanoa whaftai mo mātou woi tonu o le nei Paul Kalame i tūri manu matawhai fia o alo matamawhanau a Samoa lo no pia i mata ase i le atu lau mātou te talo i lau wha marolonga, i lau wha mnianga, ai maise o nei o mātou mātua soifua mātutua, lau au whainga ruenga lo lātou tiute la matia fo lo lātou wala awina, ia wha pēnā o na utu mai le langi le tōwha, e mana vaina ia ua fionga i lunga o pule laa maaso le vaiaso. Whamanuia na i o mātou uso a mālo le netu la fiafi, se tasi o mai mō mai le popole o le fefe o le le mautonu, ia mai se whainga le anga satani o lau upu e tu lia i satani. Whamanuia le o unanga le leti o, ma le matanga ruenga, whamanuia fo i le uso ia teito, o le sunga le awao, whaletua ma le no whaalo, a mai se o le ekalesia, ma le au na tutofi ma le whaletua, whamanuia fo i le uso ne ia fiu, ma lo whaatau wa, o lo mātou talo lea, tu mau mai ata mai o mātou runga o malawa le alofa tu noa lau fio, le fi le mui Jesu Keriso, ato aita ma male maftanga mawhana whana malua nganga sa, nei eo o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Amen.
Sepong Maria Kalesi Papa Tonga ke siana Samoa male pianga poli mauta o popo ngā Keriso to tun lama ni pai tāna to sanga o tātou Samalia e meisu wanga atu le li i ona po ngā pamana tuina lona pasata roina le lofo le nao le tua e le singia tātou o ese maia tātou le iloa le angsana to saunia le tuolo na pele to tasio Yesu Keriso sa ili ai ta una leilo ta ua tele ne vai tau to sanga tato Samalia io to pinangalo mo tato roto ana lele maniu dai spa mangaronga po iar vi inga le tua mai ato i po ile to tuol nei po suka to ina ya piu kuini ta ana sunga le to ina ya to ala man fotu pa pono o proclame to fa lola le wa ya lofa lewa tasi minutu te le tu la iva to to le radio Samoa su lima iva to wa mo patana patu patu ya enseta tango mo malainga ano la leva mai hana em campo pe po ya pila lo manu le lauta wa sa pe tu mai la to umala ma mai leuta pe mai pasta titi sa pe mar patu ya tani ya tato proclame mano le pomoni pa mai le tato vinga ne Toru minuto le wa te ale tu la iva si me la paponga Samoa tato proclame mano le pomoni Ia tachala lau whaalo Ia matala whai totoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau soy puanga Ola upu e paia e ai le mana Wa o falo i le upu mai lo fofo
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise God. Hallelujah. Pe alula fia fili nei ta mao. Manto fa fitai ala wa fia le mfaina lanu lo walofa. Amen. Le mfaina lanu ai ta malo le lei. Praise God. Lo fa mauni lo sili ase. Awa o yo mato lo tolo manto wa tua awa wine la upo. E te tau lava mauna mea lo mato ta mauna fa fitai ala wa fia. Hallelujah. E leo noa I mea uma o taimi uma. Ia o le whaafitai siri alo mātou atua o whaasauni fo I te walanga ma o ina lau pumoni na fiafi. O le whaafitai siri mea mātou loto lau whaola tanga ato ato o mon whataunu ulungo le santau. Praise God. Whaafitai lau upo lo ola o lo ngalue. O whaafitai alo wanganga pa ia le whesosoan siri mo o tangata. O lo malo mo lo vi inga tama. Hallelujah. I me uma ia cho ai. Malu pui pui ala fan na wi o awalofa. Tu mau ia cho la vi inga nei maso. Ala ia cho Yesu de talo le fafte tele. Praise God. Amen and amen in Jesus mighty name. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ia vi ia mawhaftai lea tua I lea unoa. Ia I le nei foi I tu lau lea fiafi. Whai ona toi whatanu ina tātou por kalame manu malo le upumoni. Ia whapena ona tu atu le au whatalofa. E o whalofa ma whatalofa tua le por kalame le nea fiafi. Le swafa whapepelo Yesu Keriso. Whatalofa atu ai I so se Samoa lava o lo maua mai le nei por kalame. Fia lava lo au atu ai leo o nanga le nei ala leo. Ia lunga le YouTube. Ia whapena le Facebook. Whatalofa atu. Whatalofa atu ai foi au sinsino Samoa tama matina matua. Uso matua ngane se ia o lava ialo ma whanau. Whatalofa atu ai I so se tasio lo no fotapua ai. Wale ne por kalame whaongaina lau au na whatau wa. Whatalofa atu. Whatalofa atu whalau au na ia taito ia. Matunga lua whale ne ia fiafi whamania tele le atu e lau sunga ma le ainga ma lo lava le unsai ma lo le ngalue. Ia whatalofa atu fo I le uso le nea fiafi. Tautonu lo no whatapua I mai. Ia Samoa, Australia, ia maise New Zealand nei. Ma lo lava le whamalosi mo le atua mo le finangalo. Ma lo le alofa I le atua. Vi ia le li. La si se whatalofa le nea fiafi ano se au na whatau waasunga ia titi sa le pea. Ia whamania tele le atua lau sunga. Na tia lava lo whatu wa. Atua mau lava le whaunga mana le atua ia te oi so taimi whapena o na furfulaina lupa le atua. Ia wo uma se whatalofa le nea fiafi ai wha uma tulola I sina whai upu lava mai la fionga pa ia le atua. Ia whapena o na luitau wai oelo o whapena o na sila sila mai ia mai se whai maa o tangata whatau wa. Ia mai le tusi a Roma. Lo whapea mai ia alu o e sa I lipo while la alwa toile maule nea fiafi a vi ma whamalo si au ia te oi. Whai mai le na whai upu. E whatau wa ia te oi le whapare pale o le anga malu. Le alofa o le atua. Maluna ono sai. Amen. E whatau wa ia te oi. Ia na o se whautuanga lava. Aua e te whatau wa aina le alofa ma le anga le o le atua. E te le iloa lau taimi. A o male wala aua le atua lo tangata. Ia e alu tā pena o le mawalunga le nao le alofa tu noa Yesu Keriso le ua whasau loto e tātou. Na maliua o ia o no oe ma au. O maua tangata whatau wa. O le mata o tia o le mena whaia Yesu ilunga sa tau o le ua whasau loto e tangata. Ai awha pe e te le fia filifili lava a vea Yesu malo whaola. Ia tā alo whai ia te oi. Tā alo whai ia te oi pe awha pe Yesu te o lua o na i o walo. Aua le ele se whawhangongo tātou le upor whorwhora atu le nea fiafila whangaina o na whatau wa.
e te le mawhaia le tu asa le atua pēo mai. Vi ia le atua, ia se whaamalosi na nea fiafi. A wale whaatawa ai ati oile ono sae ma le te le na wale whaapalpale o le atua lo ono sae mai ai. Ia, whaamanu e tele le atua ili lau sunga titi salpea ia se au na whaatawa. Nea fiafi wale upu forfola le atua. Praise the Ia, Lord. mai se le whaafonga anga sio tātou atunu pele o Samoa. Whaamanu e tele lava le atua le swafa Amen. Yesu. Praise God. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Lua o lua lima. Lua o lua lima. Leo le asawalia le lua fetausanga. Pea na wha na tomua toile whamanatu al tina. Nei whātau waa ia te oe le whaulai o lona whapale pale, le whaulai o lona onu sai, le whaulai o lona anga malu. Lea o le ālua awhe tausanga o whapale pale pea. Amen. O lo onu sai pea, lona anga malu. Praise God. Hallelujah. Onge upu tangata. Onge upu le tangata. Se tua ina lofa se ta mai na wha maoni. Via leri. Malo mai dia. Praise God. A tia lo tafa te wa. It's an honor to serve the Almighty God Praise God. through Jesus Christ, under His grace and His grace alone. Via leri. Hallelujah. Tolu fitu te sirima iwa tolu numero ma whaina e wala au mai ai pe a e mana mia se feso soani. Le tanto por kalame manu malo le upumoni. Hallelujah. E mawhaina tala noa e whampea o se por kalame o lo o iai fe au taua whale nganga o lo o mwhaina awa uina matau ala ngai nei nisu teimi, as well as o ona tulanga biblical teachings. So swani a joy, le o se tala inga o se lotu. Vialeli. So se kurimangu, so se enko. Ia leri, whatawa alawa le tangata. Ai le whatawa le tu o le na mua ia lofa mai i le tangata. E iai ma ua ia ma oe ne te sila mai. Praise God. Pena to mua ai le tinale ne viafi. Ne i whatawa which is uputu sao. O le makua i ma masangia lava. Le lofa tu nona o le tua, i le toa tele, e leo tangata uma, a e ole toa tele o tangata. Ia matua, ole mkwa i mamasangia, ia aiono tu langa fuile, aie tele ni au mea, aie te ata mai. Praise the Lord. Ole lava lo tangata fuile, e consider i pise i e ke maua lunga ima, peye, e ke e se maa sa lafa. Ona avele ma me te lila ngonai. So le, o le ai al makangi. Le atamai, le tamau ainga o ame uma, pe awhai e leo ia Yesu i lowo langa. Praise God. Pe awhai e te pese ia Yesu, e te tautau Yesu, na e whaalongo le swafo Yesu, ai te le ola mo Yesu langa ese. One thing, olo malama there is Jesus ngamaliu. And the other thing is what? Olo le ola tusa male Yesu le na. La il vam talanga tuspa ia fa penali mai dia. Praise God. Talanga Yesu ele sa watu ile langi we ma sangi la fa fonga nga mau. Ai ole memoni ona olo watangi ai le fa atawa. Ile to tele ua na ona pe pese ai ia pe whanga Yesu upulata mai na ola ngutua ia ua tita ia pe keika foi. I am very, very sorry e le ngungu le polkalame ia po se tangata foi whatau wa aolo talanoa antu e tau alanga e whamanatu e tui pe i lou loto le tau ngata o le tau. Na whaatau ai oe, whaatau ai au, ia pena tutongi ai,
But in order for us to receive le manuia lea, o le saolotonga e whamaoni mai mea umana tantou polonga I leanga sala, whasaoloto mai e tantou mai poloa inga uma ese le tuspa ia, mostly tu o le whengainga tuai, o le toto Yesu na whasaoloto ai, even though e leo tantou o ni tangata Israelu. Praise the Lord. But we can also consider e ui e leo tātou tangata Israelu, le upo tangata o le tua whema ia, le kusipa ia koa le whengainga tuai. Lua upu whamakala le kamaloa e wha kakau, e lu iai ia le tangata o le ua ola I lalo le lofa tunua, whether o le ua e talia Yesu pele ai ngonga e loku ai leo ia Yesu lo wolanga, o le tangata whema ia, na o ia mea I lantou ua whaimaa. Whailonga a popo inga. Lua upu. Kaua whai a korpus paia. Praise God. Hallelujah. Ese mea. Ese gaming ang lua mai le tua mai lava le amatanga. Praise the Lord. Amen. Tala le tus paia. Se yo o mai afe mai le upu ea. O le finangalo le tua. Na wai mai iona whainga ese. Ai o ona aso e ngatai. Ua ngalue mai ea. E ala ia Yesu Keriso lona suafa. Amen. Hallelujah. O ia ole tua ua liu tinu tangata. Tu mau na viinga ole tua e leo noi meuma. Tolu fitu te sirima iwa tolu numero mwhaina e wala au mai ai. Te amana miesi fisosoani so se vaenga tu sipa ia te fia malama iona wa onga e maise lava. Ola per fisidi rea. O se awa onga, o se mata upu, o se tula fono, o se polo inga e te tau. O na tau alanga ina e awa uina e wha malusia aile e kale sia iona po nei. Mole atua pe le te tau. Fisosoani mo tantou. E ala na fisosoani. O le makwa mafia fia I Samoa le mengo le maile ngā le te tau. Mafia. I sesi whamtalanga. Siri akun ko kere lau maile ngā le kakau ngai loka ngaka o lai nau e tusa ma le upua le tua au kubu sa mo I loku. Bieleli. Praise the Lord. Praise the Lord. Au se whamtalanga e whapinei. Au talai titi a tuputupu ai fwoi wata. Bieleli sa ka whape. Suri ngau sa kangi a veka ngaka I se hori suri. Very sad to say. Hallelujah. E faisi ma aki le whaalongo lisi tanga te fwoi lea ma manatu ma ni au whamtalanga. E ke maramlama lo tuspaia ma maramlama le mawalunga le maliwa Yesu. Ia ona. Bieleli e ke le songa. Yeah, anyway. Anga le leile tua ia te oe le nea fiafi. Na o te tala le tātou lainga. Ia au tala noa tu fwoi le nea fiafi. Mawalunga tele. If you know nothing else. Pe a whai ai te le malamlama. Ngisi a mea kuspa ia. Pauala le mea e whai kauma e malamlama ai. Pe ngā mōri maua koe fwoi se tangata ia te oe. E whate tau ia Yesu malona maliu. Ono lona lofa. Walava le nā mo oe. A e ola ila e te whamaulalo ma whatuatua ai ma tu mauai. Walava le nā mo oe. O lou awala nai le ola e whavavau. O lou awala nai le malo le tua. O lou awala nai le ile langi. Amen. Hallelujah. Ia ese ia tulanga foi le po upolo fa ngaina le ola e whavavau po le malo le tua po Jerusalema fou ia po le ola e whavavau po le langi fou whatever. Ai ole o upu mai e aunga umai le pito I le whamatalanga. O le awai I le mamalu o le tua. Ia po le tua I lona mamalu. Ua whakanga I ngai oe ke unu whale ai kukongu. Hallelujah. Via leli. So what is coming? Hallelujah. O le tātou te ole le tino le nei. Ia e ola molo mautinoa. A whaiwa mua I Samoa mai whantuatua ia Yesu Keriso. We will get there. Ile teimi a le tua ua polkalameina. When I say we, for those o tangata o Samoa moni matalia Yesu, e lela vea kanga kaloku. E lela vea il whaiwhi au leo sika I maleo la makau ma. A o se seina tusbaia, e lela vea o ile lisi lana. I'm sorry.
Sorry for me to say that. I have to say it. Amen. Wa ole kemi foi le ua. Vialeli, a fai ole ka mo ngaluenga fai inga sakangi. As we know, Meltala tuspa ia tuputele le malama tuputele la miolanga. Iri ka kaufu ilanga milia. E le te tauna ngungu, le te ngata o le tua e lofa ia Yesu. E uia le fata wa le te ngata. E uia so tato vai tau mawhai. Praise God. It's about time Se mo koi suangi runga e maisi alau. Hallelujah. So kolo au so kolo kai kai pung fai au le man te tau. E ole su e mel swa for Yesu. Sad to say. Samoa como kalo kau secondly ole ko sao le tuolo anga mai ke le mawhaia. Amen. Nor anybody else. Ele ma sisi ngaki mawhaia. Ele whaia fo i tātou mo lea tō sa. Ele whaia mo kako. Kalal kuspaia. Ai whano noa wha sila e tusai ma le upo le tua. E toa tele ma toa tele. Very sad to say. Bia leli. Angale leile tua ia te ole nefia fia. Pa pea kai kaso le ngau sa kangi whaia mea ngau sa kangi a veka kai se oli sole. Ai, ngalue mai le tua whapapula. Lana upu i lota loto. So ele ai ali e ko gele kfo iskanga kai ve iskanga kai se oli. So-called leaders, so-called o te ngata o lafo i ngā lulue, so-called o te ngata o lailo lotu, e no te whapea foi, e le la vevea i ko kongo le li o le kangaka so-called Christians, but it's sad to say, e wheo lolo foi o ko kele o so-called Christians, e se se le whapavau e o iai. You know why wa laina o ina le upu, se whafonga le matutoa, e ele se senga le upu le Christians, po le upu le o le Kerisiano, ma le upu o le tangata ua whatua moni le tua, Amen. I can even say I'm not a Christian. Ia, nge i oso foi lo koko maua lunga i lo whafafonga, mai o whapea koe leo au se Kerisiano. I can even say that I'm not a Christian. That doesn't stop me, or that doesn't stop le tangata ua whamau lalo ma whatua tua ia Yesu Keriso malona maliu. That doesn't stop those from entering le malo le tua. Ka ua lo malama. Amen. You tell me, pese kala kuspa ia fe mai ka lia lo Yesu nga veleo e makirisiango. A kongwe, fau le whaalongo o le skangaka i le fau ala e kau ka fika po, me ngai manga yelo fai kala kuspa ia, aua nga o nga launga kul fai whiau ia ki oi. Yes, of course, whaalongo ia auna le tua, auna o loo tala ina le upumoni, auna i ola matatau, auna le su eangi la ko mea, su eangi la ko kupe mal kamau ainga i le kingo Geriso. Listen to them, but not all of them. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Aya uma. La te fui na fa, so le nei fui, ali my dear. Amen. Si ka ko fui foleo. Kongo le ministry. Kaua. Falongo, manuia lo loto la falongo vi ia leli at the same time. I halu fale. Ko su al kuspaia ko fai kau spend some times with the word. Amen. Fai kau kele mamlama. Yeah. Fasoa, ka ko kalongo fa mamlama o le mangaia i o longa lue, o lo soifua. Ai ke fa vai lo o langa soifua i lungo fonga ele nei, knowing this is the truth. Amen. Wai ole lui tau foi ole meri. Ia ko ki le se fai fai ko ki le so se lokua, so se lotu. E claim la foi la ko ki kau langa inga lo pumongi. Even though e pepelo le fa matalanga to lo o geika. In Jesus' mighty name. E leo tangata uma alo matato telea. Ke me ale upo tangata o le tua e leo se mea whengata ia satani ona. Liliu. Ia pe avea. Ana a ngelu e whai maa ngelu le malam lama e pepelo la le upulo o la fua. No. Ni ke uki ngalo ma fau pe se vai ai le fau mai e. E tala noa atu e wha vai kuspa ia le kalangoa o lo kalangoa koe ma le loto e wha maulalo. E le wha kafa la le kalangoa. Praise God. E le wha kafa i so sesia. Even o le fo ka ki kalangoa ku a le fo e lu i e fo i taita. Ai se a e le aia masisio kako e le a o ngā mingoi le kamala ngā le upale tua ia le ngā. E oli lo loto mai fa fetaima malingi o loi mata mai fa manui le tua. Le tangata e whalonga tu lai ola i lupu moni. Ai ngā ngala vea al kanga kao lai ola fa kafa ma kamala ngai. Hallelujah.
Lai ka ki kalango aku ala u whapalangi lau pa lau wale ma lau a. Ma se la funga ma mafa wa e la fua. Ia e lea whaina whawhitai mo whamanianga o te alofa ia te oe whoever you are i le suafo Yesu. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Samoa, tango tale tau. O le toto Yesu na whatawina ai. I did a lot of time, my dear. Le lau tue te talo atu mal whamaulalo. So se awauna, whoever, so se whaiwhi au, I would love to have you on board. Tatu talanoa, if you are one of those that disagree in isio awaonga, I would love to have you on board. Let's share. Kako kalangoa kuspaia. E pise meo whamanui ai, lo loto ele tu ala lupu moni a ngamo taita, ngamo maua. Ha, kako whasoa, man, I would love to take it, brother. Pea kalangoa mai ala ema ngingo mai lupu le tu, I would love. Kaki whawhikai le tua, kaki whawhikai a kufoi, i lau susunga. Ia pea whai e te a. E te alofa moni foi, o ia Yesu mai fia sosani mai foi. Praise God. Ia la foi se au ngā, whatau waa o mātou tangata, e au ngā mo lau susunga. Ia i lunga lan me la i rekali ai. E leo se tala inga o se lotu. Samoa, e leo se kala inga o se loku. Se vananga ai ke fia awai mai ki sau whamakala mai kou loku. Ia kasi ala le kali. I would love to have you as well. Ia tasi ale tari. Te lo e lau sunga, e ke leo le se loku. O le ala vale loku o fer kou loku pe ngamomol kou loku pe kumur kou loku pe kou keler kou loku. Ke leo le se loku. E lave ina oe o Yesu. Langa e ola lo le loku, longa winga la usise la kuspa ia. Longa winga la o Yesu mal kou loku sawai. Sorry, awe kika don't be a fool. E ke leo le se loku. Hallelujah. E au nga, e ile pito la awal tino keriso. Ai se langa e tasi le tino, ai ese tu tino, so therefore, a whaia o el kalinga, e ke mga o mia leisu, ke mga o mia le lima, ke mga o mia le vae, ke mga o mia ese kingo, i tu tino. So therefore, e ka ua el kingo keriso At the same time, amene. Hallelujah. One ngalo. El temi na lafo Yesu le pe whapea, e siri lo walu vai muku, e siri lo walu a makakasi, o e malama i nei whamtalanga, o Yesu na lafo. E le lave ingo eskofinga o e iai, o le winga na whamtalanga. Amen. E le lave ingo e peke awa o peke ki a gongo, peke whaife au, o even e ke kai se ministry. E le lave ingo oe. Sorry, tala tuspaia. Ai le fia. Ia whaila ia Yesu a suil ngā upu. Longa winga os. Lo po Yesu, maia, e siri aku. Lo walu, e sao, mo lo makakasi. Ngai lo lea, la foina lo tino a toa i kena, ia po le paafi, po se oli foi. Po e whanoina. Woo, wow. Mena ia leina wa ole upo le tua. E whaia si hevi, taua lo wala wina. Ia po mea lofa fo ia le nganga pa ia. E equip te le kalesia. E atia e le kalesia. At the same time, e le la ve inga oe e se mea lofa. Lea, gift, mea lofa le nganga pa ia na mai e fo. I mai e atia e le tino geriso. Poto le tua. E atia e mea le tua. E le akia e so kako poko, so kako waka mai. No. E le ai. E use se ai vai o le kusipa ia i lau fai kaupa e kalangoi lo poko. De poto le na wa tu wa Yesu I fafo ai fai al poko kangaka, which is, it's a matter of fact, ole ngo le tasinga ngoa ole e kalesia I lautika ia ole the right of a person. Asila sila maltoto ia yoka, mafia via, makau gia. Ia ele ngaka ko kongo me al kingo, ia ai, o tutono le kalesia, e pule ole tua ale fo ia fa ofia ko fo le right of a person inga. Ia mo kwa I mafia via. Kalo fai a Yesu. Ia. So leka ke mga kumoko la fole upule ka ke lofa ya Yesu. Pe atia vava ai vale. Wow, le sianga sala le se pelo ana fo wa ilo no soifu. Tau ave no tato fale tonu. So ai ma fo fowi. Haka ko so dika ke la ngonga lo ku fa mulalo Amen. Le ngonga lo ka moni lo ka fa ka va. Oi le tanga tau manatu mai le tua. Ai vava ai mai lo fo le si enko so le se tu lo. O le makwa ki nga fa le nganga o le vava I le tangata pe te whalongo, pe te malama foi ma mori mawina, so tangata lava, e awa o se ingal kuspa ia. Amen. It really hurts, man.
If you claim yourself o se au na le tua telo foi le tua ele ki ngafa le nganga lo loto ya o se sema me ye something is wrong in your life. Ele something is not right. Amen. Something is not functioning, mate. Vieri. Kuspaia kalangol kuspaia e ke le ka wasol kuspaia a kalangol nganga pa yo foi ole fesoso ani sili e tai tou ya la tonu uma. Tala tuspaia nga lue mai le nganga le tua o mea uma nga lue mai ai le tua le lona nganga pa ia o mea ua foina ia maua ngaya sia ka ko wa miole o ko kongia a onga ma me fa pea le lafia sole pe ua fia ma fia ka usanga fa peso o leva ala me ko fa ia mea ma lia la sunga e ke le fa ngau mai mo o wola mai o leva nga kusia kuspaia ia mea o le me o le a o winai o le me le a o fo ia o fa vai mukul fa ngosia ka ko wa mio. Very sad to say. Samoa le tunu pele. Hallelujah. E lofa Yesu ya te oi. Tungo talo tau. Once again, I would love to talo atu pe yeise. Se au ono. So se loku. I would love to have you on board. I tatu por kalame. Mai le iwa ili se furu. Ya nga foi nei si por kalame fa ile tu inisio ava no te tala ile tu a different a platform, that's a konga, even Sunday, my dear. Praise God. You know why? So praise the Lord, praise the Lord. Hello, potamalo poluna la fo. Fema ya pe se ia, pe ngongo kia pe se panka. Fema ya ai ole upu, ele mafailanga. Amen. Ele mafainga ngongo kia le melenga. Amen. Se si vam talanga metanga tole tu se pe local fal pui ongo so fo Yesu e lakwa ngakus kusingal kamalo. E la kwa ngalkala ingal kamalo sole makau kia o le loto le tangata walangona le mawalunga o le mariwa Yesu. Amen. Na tau tino ai fema ya o wa tangata Israelu peri tome le poe valu o le aingo Israelu o le tuaingo Beniamina e Peru sai Peru ila le tulafono o le farsaio pupula makave mai la pisi ma meia ale osa moko e kawa mai la pisi. I make okay fie sala edu usually. Silly. What's wrong with you guys? I don't know, man. What's wrong? Usa aunga. Fai au. I make okay fie sala edu usually. Ai me kongu ka kala mo le lofo le tu ala maliwo Yesu ka ko fie sala edu. Praise God. Mate. Hallelujah. El kamalo Paulo Kolose ko malama e kalesia Kolose. Wow, ofo kamalo mai Kolose makau kia mele wa kupu ala me wa kupu. O makau ya saka o kanga kaule tua. O matou ya sa o si fe nga mo le tua Israelu. Ai popula i kamalo oi. Ai fale kongu kulanga Israelu. Lele wa kafe kanga kangu esele mangwi o le tua. Amen. Christ in you. Hallelujah, the hope of glory. Amen. Mai ale kanga ka sa ngoma le tua au ngoma se fa moe fa naunga le toa sa nu ese fa pau sa wa fa mai a tali I ma fa fine o le tua e ala ya ai Yesu na maliu. Amen. Oh hallelujah Lord. Ele mau fa pese longa veo ma mempo le loku ma le loku langa ye loku fa penga se longa veo ma la ko mempa ngala ko wa even ye fale fe mo holy places Malu sai. Man, it hurts, man. Te longa ke mempa le kale shefa kwa mafainga encha. Ke no kala kuspa ia mo mela di lilo ku nga ala ngale revealing of mai lo po Yesu. Le wo mai le mala malama le lalang ya tangata. E sirilo la tu mana na oila ile pou yuli na ilo le now ile mala malama sha le anga mio. O keika, elo fo Yesu ya te oi. Ai a faite filifili keika. Ele ngungul por kalame. Fa manatu atu ya te oe lofa Yesu ya te oe. Tangwa cha lo chau. Na maliu ona lona lofa. Amen. Leo se kala inga o se loku Samoa. Ha ona e langona le chaua. Le tangwa chau lo chau waka okai. Hallelujah. Praise the Lord. Ang leile tua ya te o nefiafia. Praise the Lord. Ang leile tua ya te o nefiafi. Thank you, Jesus. Praise the Lord, praise the Lord. Ele tatu.
Okay. Pe anga uko e mau akuli si wala aunganga emo mai. Ia, via le faina. I'd love to. Penta talo atu ma te tala leva noa i le soifuanga mo le tātou vai taimi. Ia me se foi por kalame so se taimi. Ia, not only that, o le walu tasi tolu wha oli maiva. Ia, po le olua fitu ono whawhalu o te si whanu mera whaina e wala au wai. Au mai tātou tala noa, whasoi le lo fole tua. Ia, por kalame peo na tala noa ma, tau wala ngaina i leo noa. Humble, very humble. Praise the Lord. So le whakau waa ka kousole. A e ma whau i wha, you are this and that. Yeah. Via leli. Tala tuspa ia. Ana lesi au no o ia. Yeah. E mongi ala kuspa ia. Amen. Ole ai al makangi. O mongi ala si poko solo monga. Ngai ala fole punga. E kukusal kanga kamale me ola se kulou. Tala tuspa ia o keika. Ia ikari ol kala kuspa ia. A kako kalangoa mai ngi ma kako kalangoa i tūlanga i kako pa ia ma kako waiwhai mai lupa Yesu o mangu. Uli. Wow. Tasi ale tari o tātou umasori. Si o whai kaua kwasi mea lea whaman mole. Bia leri. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. We worship you, Father. A waila tau lava wailo ai le tala i ache i mantou i le winga o lo mantou o atu i ache o tau na ma lo o tau liliu mai i le tua nai tupua ina ia o tau au auna i le tua soifua ma le ua mauni ma ia whaatali atu i lo na alo mai le langi o le na te toe whaatuina mai e ia na ye woti o Yesu lea o le la vea i mai ia i tātou ai le toa sā atali. O e malamlama me lai anga i mai. Tu loa. O ke whamaurunga whavalvalea. Au noma Yesu, nga o Yesu e la vea inga ka kou le mele sau. O la le mele sau, o le kou sao le tua ke le lava kia. E le la vea inga o eskou loku. Even kou whaiwhiau, even myself. Ai ole upumoni o le tau tala i le ngalua le nganga pa i o le tua. E ma whai o na whesoasoani i lau soifua. Amen. Now Yesu ale tari. Only Jesus, him alone. Nanga e whapipi i roi e, ke loa le mankua i le, ne tala le ko inga leo kone lio a. Whawhikai ai le tua so, le makau kia i o le meanga le kalal kamalonga ia kone lio. Sau wale angelu whai maisi ko inga, toina. Wau lumo le tua unga luenga le leinga e whai. Wau lumo le tua. So le, ala olai. Le kangaka o le olai lumo le whangai le. Ma le vā le whangai le, ma le langi e whema ia. Wau inga. Anga kau langa ma nga luenga lai whai. Wow, vi ia le li. Ai o le mele tupu. Wau i luma. A ono le ua mai a ua umona whatau nu uri pol kala mele tua e ala ia Yesu ua umona maliu. Because of that, e ui ala ua au lumo le tua na ngaluenga manta talo. Ua uma o na whatau nu uri pol kala mele tua i lunga o le santaulo mo so se ngangana, so se lanu, ua na o Yesu le ala, upumoni ma le ola, ua na o ia e ui e kwa ikako uma. So therefore, whaiakulo ma le angelu ke loe, ma ngai ke le ai maria lau suga e le la vai le manga ia le tua o le fo tangata malona soifua ele ingalo ile tua na mana ia le tua paule men foi le tua o le awina tola na angelu e fa makala yai vai ui mai o ile kari e uia wau ku lu le tua e le pepelo le tua uia kui a Amerika manga le so foi ai simonga pekelu a Amerika manga fai sau, se kaukala ku o me kaukala koi o ia ngana i ngalua le ngangole tua o upu e ka lai whaalongo ai, e o lai oi. E leo pekelu e ke o lai, ai o le fe au le o lai petelu, e o lai fai maoi. Ta ua na o le fe au o lo te walanga. Ke le o lai a kia, tulo, po le kongo le loku po ai lava, ai o le fe au o lo te walanga ina, you need it Samoa. Amen. You need it. Pai fe au kai kai, you need it. Hallelujah, Lord. Eu pulanga fe mai ia. Ami lo. Ami kulal ko inga sole. Lai fai mafkanga ko inga.
Pe mai lai ai pekeru i le aso i le nganga lai. A foi alu ko inga ia yo me foi le ka penga i le tua alu i langa. Au la ko la ke alu ke fango ka e de fango fianga longo nga o fia. Ya nga la ko mai ya. Fa va ai mai wo ye lo fa linga o le nganga i le aso wo ye lo fe mai ya vai aku. Ea ole i ke le e fa o piko sa mai lunga. Cha wa o mai ka ma lo ma vai sorry. Ai sorry. O amele kum kongoli. Mer tele yo manu. O manu ese, o manu te taa, o manu fetolofi. Ia. O lava ngā mangu ka wakua. Tala tus ba ia. Saulo marsiu fofonga. Hallelujah. Pejelu. Tulai. Fasi ma ai. Me whalonga kuko i ngā e turi. Ia ayuse isa la edwe le ngaki le kango fia me yo wa ye me ai fa sa i le keminga sa ye me ai fa sa le tuanga kango fia isa la elu e se mai ka ko le lo fatuno e le ko ye se me ai fa sa Samoa amen so se loku mali la sunga otherwise ke le wa manga ia mali wo Yesu otherwise o le ke fai mai ele mafai ele manno toto Yesu no fa sa lo to mai mena really mali la sunga singiel ka ngoka ua pe foi local ko nga very sorry hallelujah se ko foi melka ko fia hallelujah me ya peteru no folunga tulunga amai fasi mai ya femela nga sunga melka ria nga sunga le li ele ile anga lo ngutu se me kasi la wakala ngol ma fa ngol va pe va ko le ilanga ye me ai le mfango ai awa wingal kuspa ia la ko va ma le tua isala erule Faya tulanga sunga mai sau ko sau fa kolu le lewa kasi ya. Hallelujah. Sau la male ila male leonga nga sau vai vanga mai ya vai. O mea ua faa mamaina le tu pe ua fa pa ina le tu sange fa mai sa. O e malama ye samo. O e malama ka ko ye fia ka si sa paki ma fia isala elu. Ka ko malama ka ko ye fia Kau si se furua ima e awa wina ma pese i ke feku i kangaka. E leo kangaka so le feku. Ka alofa ia ke oe so se fai awa e feku winga kangaka. Ai le salamu maria lau sunga e ke le o i ngai le manguia o le tua. No mawalo wa wanoa. Alo winga fam talanga langa te leo amana ia le maliwa Yesu. Ta alofa ia te oe. Amen. A fai awa e fidi e fai kulanga nga fai ma le oriori. E ke awa olo se kulafongo. So le hoki le mea so le. Hallelujah. E le pepelo Yesu na fetalai o le sa ili na te mau o le tu e tō ina mai. O la ele mea le inga kau waso pe ia kangaka aelo loku foi. E fia nga pongi fia kakalo ala e kau waso. Why? O pepelo Yesu no. E me le kupu. E le wha maongi le lofol kangaka i le tua, le upungal kangaka o le tua. A lofol tangata i le tua, si la fia le tua le tangata le nao. So that's the reason na ina fai mai ya e kui ya kul fai koko e fe koi mal fai koko e fe mai ya saul fe au saul leo mai kokongu o te le loa o tou o ese tu ya ala claim mai ngamako wa ya nga lau lo me yang fai sa mako perfekangi sa mako kukuri ke mongi sa mako ai lo swafa kala ngoa mai Samoa ele lava le alu de loku ele lava inga foi o ese me alofa fa le ngango ya joy pe ke fa malolo mai pe ke fia ya malau fia Pero feka ia walu. Of course, e me alofa e ka o perfeka. Al se seo le nganga operator e ke le lafi. Na pese ye siri lau kala ele fa yako ele. Who are we? Wanga ngia au ngai fatau wa. E pese ila. Pila e kalongo mo yo ele. Ia, soli. Si so mai lalo. Ai. E le ngal me ngau le alu lungo ia ke o e langa e fale kongu pe pa u lalo. Fale kongu ia. Le anga. It's bad. O melkam ka punge ke o na lo so vali waki amene fa yatu o mea ua fa mamahina lentua i se sifam kalanga pira who are you e ke fa sai ngai me ua fa mamahina lentua pe ma fai fona te so atu mal fa maula lo wikika so se loku so se fai fia ua fa mai sale ai le amale who are you e ke fa sai ngai me ua fa mamahina toto Yesu le o le alua afe tau sanga tanu maliu Ta lofa lo kako kawaso. Le fakwa le fe au na o Yesu na fasata roina Samoa. Ke de sau se loku. Hallelujah. Praise God. Hallelujah.
Praise the Lord. And whaianga si kuspaia ai ke alu se oli. Pe le mana ia Yesu na maliu. Let me say that again. E ma whaianga e pesel ke nese ol whalinga ai le mana ia Yesu na maliu. Malia lau sunga e se whawau ki kofu ai. Ola mkwa kumwa. Ole ngango fuanga i tangante le mana ia maliu Yesu. E le ma whaifunga ku koe alofia. E le fusuka ku excuses le taimi. Pe te whapea. Yesu langa li la hunga man mako whai whiau le mea le. E ke loa lai la hunga e ngofo umia. E le whasa ai man tau le mea lea. Ia i loa langa e ngofo umia la. E kaunga kula i sa ili mea o lai lua nganga. Ke ola sa o loto ai. E leo si sa o loto ngai whai lo le mea fia kanga ia. O le sa o loto ngai atiri na e la talata i le tua. E atiri na e amana ia mai whawhetai le tua i lo na alofa. Via le li. Praise the Lord. Le la wha umalka whampangamal kusi o le skoingo. Hallelujah. E mai ia. O mea ua. Whama mai ne le tua. Ungi koe ka usi meza. O ka ngaka ia kalangoa i le tua i le valea. Ne whai lo i le angelu. O ka ngaka i sala elu i leo si Samoa. Tala no sa o le tua langa o tangata ia o le tua foi na o wina la tuma foi tu sale ai le mele sal so le lava tu fa mamla mele tua o le tua na feta la inga o ia ma fainga feli wa inga langa upu even though o upo le tua e le liu o le wingo tala na o le tua e suia e le se Samoa e le se fai fiau e le se kai kai Amen. We are nothing. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Maina alu. Ang lua tu lang ang le tu feme ang lua lang ang le tu alu. O makangaka yo mai. O la tu a wina tu le tu ala lu lang ang paia. Yang halu ala yo sko ngo peken. Ale ai alu amale. Yang ho ku foi yo chole ala ngai wanga sa yo longa loko fai mai ya. Nga ko yo fai mai sia wanga ya o mai su mai yo le a. Le o lo ke i mal mako ai nga o mai. Nga le nga fari le tu ala le angelu. Ami lo sunga se su mai pola se sa unwanga e. E wala mai lo sunga. Sa unwanga le tu e wala mai lo sunga. Yes. E vel ka malo ko ka foi ya. Okay, lo le le wa ku mako ya ko. Vai ia pekeru soli. Ke lo mele ku pusko ingo pekeru. Kala lo ke kala ngoi ne la kala ko ngal kemi ale. O le wa ele ngalo ma fofo ele manu tu e petelu. O le au na ia Yesu na maliu te so ifua manu malo mai. O le la vala ma fofo pekeru. E lo fale tua. Ai sala ori. Pemai ko ke lo le lia. Ele ma fai nga mako mai mako ia o ko kanga Nguesi, o mako la upa ia. Ia le foi fai si e kale si mai vola kola upa ia ele pa ia isi sole se maka ukia foi sole. Sole. Via le ia lo foi Yesu ia joy. Ta tou Samoa o Yesu le tari. Ile la venga se loku. Po se e kale si la only Jesus. Praise the Lord. La mena tupu. Ta tala lo mal feau. La kol feau. Mona o Yesu le tari a. Amen. Tau po se fulu na il men na tu singa luanga. Mo so kai mi ko fai kau. Kau paiva. Hallelujah Lord. Tau tia le lofo ne tu Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ya umale fa mala mal maingo si merenga. Ya ko fa sang ko mal ko inga ko la ko mal fe au mal ko ya fe au mal ko kia for fe au nga ya di si me la ma ngol ka ko kai le ye le sport kala mele muli mai ne fiafi. Ya, tatea lofa foi nisi foi e tapo ai ma wa wina le me fe mai ai le papatiso tele sao le langi. Si fai kau ka punga fa mole amusu kemi ko fai kau kusinga. Fa mole apa amusu tem ya tal sanga tu. Bieleli. Fe mai ya. Ole ko inga lo ko ne dio molonga inga. Nga mua papa kiso inga le nga pa ya fa kwa mul muri ko fusko inga le vai. O fela ku ka ko ia fe mai le papa kiso ke le maua. Mani mangi yo lo fai kau mal mangingol kuspaia e kele tu loa se ka ko kele ka wasol kuspaia fa mal mole. Hallelujah. So fela la kuku me ka ko me ele papatiso tele mo wala nga pa ia ele papatiso tele sao le langi. O Yesu le tari. Fe mai Paulo ele vala winga o papatiso. Na vala winga o e fola tu le tala le ai se ala nganga papatiso ai alu se oli. Ai e ola le upumoni o Yesu la valea. Ele fisiringia la pena tau tu spai
Ma ia mose tu la fono au le lofa tu noa, ma le me moni polo pumoni, only Jesus, e ke le maua skula fongo se lofa tu noa. Ke le maua skula fongo se me mongi. Kasi al kemi ka ua ile mea mai o lau tu la fono le me moni. Tu singa ai, tavita, le teimi leo tavita. E le ia fio mai nao Yesu, le tino le nei. Na saulo Yesu, le koe ka ua se kula fongo se me mongi. Samoa, e ke le ola i se kausingo se kula fongo. Amen. Ke le sau le langis kausingo se sapaki. Walava alo fia kausi sapaki a. Ele ulufale ika ua le malo matango fia usau nia le tua. Sorry. O ke ika aia ika. Totally up to you. Ele ngungur pol kalame e alofa Yesu ya te oi. Amen. Amen. Ia leli. Praise God. Ia le mela nutupu. Na le mela nutupu. Oi jole mangwia lokol ko inga ngas ko inga kone diomalunga inga li mai tia. Sheki a jole. Matango fia. Famanu eina. Amen. Tapuna se furua. Beautiful. Kasi manga usually. Ya nga foi nga koe whasangasanga ka malo mo koe keu waku foi lisi vahenga. Praise God. Hafta ye le tuelu na lofa Samoa ana le siau noa lona lofa tu noa. Oli al ka malo usually. Ai mai lo matangata yo le tu soli. Oi. Nele wo o ngu ese. Pa pea nga o ka ko mfenga papa kisoinga. Ile ngalua le nga le tua le foi yo le woli yo le ka kangu ese. Ma yelo punga nga la foi ngale il fe au nga wa amie. Ma ye. O me wo fa mama ine le tua. Au ngi ko ka uo se me usa. Ma wa lunga le lofa tu no le tua Samoa. Let me say this again. Tatu Jamie. There is nothing the kesnese e o le falinga a me se lava so se awa onga le fenga tuai. Le ai ma se awa onga le fasalaina i oi. Let me say that again. E le ai ma se awa onga po se polo inga po se tula fono o le fenga tuai e fasalaina oi. Amen. Ina o maliu Yesu. O le maliu la Yesu, malia la lausunga e lea mga ia e kofuka ko se ori. Can I say that again? Ai lea mga ia le maliu o Yesu, even o le te launga matau tau Yesu mai pese ya Yesu. Ai lea mana ia, o le lea mana ia pe a whamtaltala, i se whamtalanga lata mai, o le whai mai o Yesu le tali, ai koe whaupopo koe whai malo le lei, whaupopo koe whai mau mele lei ngai whai. Nanga ke ko anga whai, se furua i langa ke ko anga ke anga ponge ngā and then that will easily become a different gospel. Ngawa claim lea, le kako righteousness, le kako le lei, ia le lei sole, mangongi mur kako le lei, kala kuspa ia. Pispisia. Ana le siau no le lofa tu no si le siau le tua soi fua ala ia Yesu malona maliu. O lona le leile na, le ua tātou le lei ai. Ta ua miutan wina fuaina, e leo ni ngaluenga ina nei mita se tasi, a lona lava a lofa tu noa. Tu mau a lofa tamai rungo i tātou uma. Praise God. Nga tunu pele Samoa, ke le sao se ngo se loku. E ke le sao i se ngoa o se lotu. Otherwise, alanga ka kuwo fa pe sao le ngole loku, longa winga we se fuela nga kaspo. Longa winga o Yesu fa popo i malawe kalesia. Maria lau sunga, o fai te tenga, there is a different Jesus, there is a different gospel, there also a different spirit. O le fai te tenga leo tatou fai ngā mea. Ngai fai ngofia ngai whanong kula foi pese mai le la piko ya Yesu. La ve whanong kula la unga mai ya Yesu. E koe su e kako le upu. O ile Yesu le ki whanongo ye. O ile Yesu le tuti tali tonu ye. O le si foi Yesu o le sia wali ele kalkongo Yesu o tama. Le si Yesu ve mai ya. E mangui a mea uma ki fai e ke midiong ya. Prosperity Jesus. Yo gospel. So le si whamolmole a lofa Yesu ya te oi. Hanga le leile tua ya te oi o Yesu o le tari. Yesu na whasa te reina. No matter who we are. Amen. O le ale koe ngā lo palanga ka ko kofu. Inga o kofu ai whunga mako kofu mai ia kailo ia ke oi. Amu ia oi pia wheke le kofu se lo pala. So le, a apa mai ale alofo le tu. Oka so le. Tasiva iva. Ke le ia kausanga walo whangia le tu. Ole ulanga whatau wa. It's an honor to serve. It's an honor to live for him. Amen. Under his grace and his grace alone. Nothing else. Anga leile tua ia te ole ne fiafi. Tu mau alofa te mai lunga o i tātou uma. Sa mole tunu pele pe ngalo ia te oi. Sesika ngaka ma sesika ngaka nganga le ia te oi. O le tatalo, o le fautuanga, o le whamanatu. Whamole mole awone ngalo Yesu na maliu ilo wolanga. Praise God. Pe ngalo pai malawhai. Ai whamole mole awone ngalo. Kelo whai aku wha ngalo isika ngaka nganga le lei.
Ndi le winga na famtalanga au le famtalanga po le fe au. Pe ngalo nisi. Famol mo le woni ngalo Yesu na maliu ilo wolanga. Ngai lo le mangko ima o ngalo le ala inga e ola. Le mafainga e manga ve kongu manga ve fa le kongu kile la ngamia. Ya misha fotu fonga le tatu Samoa le pe yelinga ngana nga Samoa ma ya silo ngai mule le kalinga o yo le limo. Fa kwa kapale yofi. Famon wiele tu ya te e lofa Yesu ya te oe Samoa. Fa pe inta tu lolo na lofa wa lava matutoe le mena tupu ilungo le Santa Rua fai loma yai. O ia o le atua alofa. Amen. E li whakalisi i e salamo. Na saua o ia. Na mua ia lofa mai whatau nu ilungo le Santa Rua. Le la lua whetau sanga talo na maliu. Lona fina ngalo iaua ni whano se tasi e yo tangata umo le salamo. O le whiwhiringa o le mena. Ia whaftai le tua i se awanoa. Whaungaina fui le ola whatau wa e whamanatu ia Samoa. O Yesu Keriso lena maliu o le tali lena o tangata soifo o mai so se ngangana i so se lanu, so se mafatianga i so se avenga i so se whaafitauli, so se mai. Only him and him alone. O vea o matu tangata whatau waa. Awe mwhamonianga. E ala tu i le whaa maramla maina matau alanga ina o le upumoni. A o le tali. O ana o Yesu. Na whaasa taruina la whaise te talo le nea fiafi. Via le li tamafo le vi inga i atu oe. Amen. You alone, Father, you are worthy to be praised. Hallelujah. O na o lawa fio le tu e mamalu e pa ia e siri ese. Amen. O le tu ami e tonu lawa fio. Praise God. O le na mo ia lofa mai. Hallelujah. A lofa muti vale te le ngese lo to sa. Praise God. O nge upu le tangata tama. Hallelujah. E o nge upu le tangata. Na o le wha mau lalo o mātou loto ana le se unolo wa lofa tunoa. Wha whetai lo manatu mai tama. Wha manatu pesio mātou watunu pele o Samoa. Hallelujah. O le maula upo i mātou Samoa i tā ua le whanaunga le tō saunu ese wha pau saunoa ma oe le atua. Amen. Ai wha whetai ono o lo maliu Yesu Keriso. Hallelujah. O e sa vava mamau. Awa wha lata ina mai ono o lo lava alofa tunoa le lo maliu Yesu. Praise God. Ang le leisio matu watunu pele o Samoa. Hallelujah. Le whangaloina le whainga malo tama. Iona teitai, iona tangata anu tama. Ie tino matutua o lava ialo ma whanau pele. Tama siri o wala siri ese lo wa lofa tunoa. Amen. Te whaftai atu i awanoa ma whaitotoa wa e te tala. O la upumoni Samoa. Hallelujah. Ang le leita mai so se Samoa mantua le polkalame ne fiafio no la upumoni. Praise God. Ang le lei foi mai fisoswani atu ye o ti ngaola tu loto ono o le malama. E le se tali wana o le tali. Amen. Tono le minstu tama, le auso lo mantu atu, le aingo le fatu atu lau tele so se ngangana i so se lano, le whangaloina lo nua i sarwa elu ile te talo. Hallelujah. O au lo fai whaalolo e tusai ma la upu tama. Praise Le ono lo tiute ma le ainga, e le whangaloina o lo tiute le nea fiafi. God. O maola whatau wa ama le whanau, Father, Hallelujah. Praise God. le whawhitai atu atama. Hallelujah. Ngā tia le whatau wa, ia velo matu whatau wa atama ma whamanianga mo sio matu atunu pele o Samoa. Yo matu ainga le tino ni wo ni e masa ni maso se tasi. Manu o ta ua le aso nei, o le aso nei. Praise God. Ia vi ia oe. Malu pui alau whanau i ua au lofa. Le mana o lo toto Yesu nei maso uma. Hallelujah. Ala ilu walo pele o Yesu te talo le whaftai te ale. Praise God. Amen and amen in Jesus' mighty name. Amen. Thank you, Praise Lord. Amen. Thank you, Father. Thank you. O ai se ua iloa, no finanga lo leliri. O ai se ua pule, faatasi maoe. Na e foa i mai, na e whaia mea uma.
Matautia e o potele ai si fokmania le Kalesi Assembly of God in Sila famaya tuai le tato proclame marmano le pomoni pene le pasta titi san pea mar per tua tania tu poi mai poi tato proclame le na ile asamo mua le o tonu minuto te ale tu la spulu te tonu pa mo lo manien mano tato tonu ni lava mano longo nei po o le sirpil maro tato tunu por kame nei tau longo atu sa tai mitani ia i sunga ia pasta mo mai mika ia o mai po si ui po i ua la pase to ngaru vane o na pa ia mo manu a por pa mano mar pa tai mo mai nei tau sanga tele na tau pai mai nei por kame mano pane ai mano po i tato radio Samoa ia o tu mo pelu o nanga mar pa tu le kane sia long nganu ai ya lo papele le tu mo pa unga ya o dua ya mai so fu tu lo li tino sili le nganga lo nganu ai le wa ngai mai fo e manisi fo le nganu nga bi ia le li le lo fo le li pa pena la vai pa so mai le taimi mane taimi ta to la vai pa lango le nganga pa ia so sili le o ta to lava le wa pa mai ia pasa moe mausu pila usu lo va pena nga lue le Kalesia Samoa le Assembly of God i bangele ia pe por sunga presidente pasta so ano tanga loa tu pulilo Josefo ia o ia po ia presidente o le Assemblies of God i sila ia masole Bible College le la anga i mai po ia matu alo ia to i for proclame ia la pase to anga si o ta ma bane pa ia malo sunga vai pe au ia mo abai le la bo pat smile to nepo ia usi mai ala pa ponga Samoa. Matu te longo atu te alama Lili tala lele Le tala winga ile paola A winga mai le tua Ora nā o manu whātuli mātuli sunga le awa o ia teito ia pole fionga fo ia teito al nei ia fiafia o te whātalo whātuai le pa ia malu o le tātou o tunu i ona tūlanga whaalupe mai maua te tele se i o i maunga iti. Au au nā lea tua mau tau whalitua, ta mali i ma whaila au ngā whalitua matausi, ta mā matina, ta mā matene se i o i a tātou whanawiti. Whapitoa le whatalo whaitua a sina sina, o whia fwoi se mauta o e maua mai ei nei por kalame, i le to ese, o le whale mai, whale o tangata mātutua, o lātou o maua mai i nui whafo, i upenga ta whailangi, Fatalo fatu di suafa manu malo o Yesu Kiriso o le ao le Kalesia. Tatou te talo. Mawalunga lo vi inga le atua. Whaftai ala ua fio. A wai fua mai ante oe. O lo iai mātou i ante oe. E ua tu fo i ante oe mea uma.
O lo vi inga ia whaasiri siri ina. Wha mawalunga ina iso se mea mātou te whaia. Ma futa mai lo nganga pa ia le nei fiafi. So soani mai so stala mātou te whaia. Ia wi ngā ma ia whapena. O na awina tuai lo whina ngalo. Iso se loto po se whina ngalo. I u lo vi inga. Ono Yesu amene. Ia nau uma o na whailo atu ele sungai. Il whai au ia teito. Po sungai au ia teito. Ia le mātou whainga malanga nei. Ia o lea foi pe ona ta ua mamaua le masino o November last year wa o step down le polo kalame. Ia wa o langona foi ua wa o le taimia pasi ai le polo inisi. O le tala Paulo o le mea na utu inatu ia te oe Timoteo. Ia e tu inatu inisi o e mawhai o na o awatu. O longo winga e tolu 5 generations na e tau iai Paulo. Ia Timoteo o Timoteo inisi o e mawhai o na o awatu. O te langona la o teimila nei pe ona whawhelo i atu foi. Le sunga le presidente o le aunga tuspa ia po le ulua ong le principal o le aunga tuspa ia le karesia. O ia leo le a coordinatinga le polkalame nei o le taulongolongo. E pe ona masani ai mai lusu li matau sanga taluai. Na mataina i le polka tu titi o tau sanga o le tio. O tau sanga na na whai eile. E pe ona fesiri ia for sunga ia lui po di fasio. Mai se sunga ia tawai a o ia i mountain i le studios a ia i la. Pe ma whai nga whai se teaching slot for half an hour e po o sa. Ia o le alawan tau ave mai ai. Ai wau manatu, it's time to pass on. Ia o auna lea tua pe ona ta ua pasi i tangata e whamaoni. O tangata fo ia mawhai o na o awatu. Ma le sunga ia pila usu po usu. Mo moe mausu pila usu. O ia o le whawhengai o le karisia ma ngele. Karisia sa e ta maa matua ia motu. Stasio a karisia o tu. O le karisia Samoa Assembly of God. I New Zealand. Ia o le mātou whawhelo ia tu na. So o le lao le abatatu a mātou tu le pole nei. Ia le lātou ngā ruenga pe ona ta ua. O le sunga le president o le aonga po le principal o le aonga. Le sunga le ia tangaloa o ia le o le ako o direi tinga. Ia i lātou o au da le atua. O le auto va mai e lao ngaina le upo le li. O le tusi nai mua a Timoteo mta apulu e tolu ma le wha. Wha mai o le atua o le whaola. E fina ngalo ina ia whaola ina tangata uma ma ia o ina i loa le upumoni. E tasi le atua. E tasi le puluvanga le vao le atua ma tangata. O le tangata ingoa ia Yesu Kiriso. O le fina ngalo nao le atua. E uma la le tangata ma vai le tangata. Ai alu pere upo le li. Tato iei teimi wa vevesi. Tusi lusul wha teiro nai ai. Nai tau mai ai e mafui e o lolonga. Ia e whamaila ai le io o mai. Taua. Ia tue saule si palkalafa ngai lalo na tau mai foi leo mafui e. Ia ma tau mai ai taua o misa ua maalili. O lisi mea ngā whai ua maalili loto tangate tō tele. Ua feita ngai. Ua whaalata e leisi. O le mena tato vai teimile wei tato. Ua tato iei tonu al teimile na. E whaase se ina fo tele o tangata. A le whae uala palkalafa nai whapea. E tala ina fo ile nei tala le lei. I nuu uma o na o mai ei leo le unga. O le unga la laulangi. E leo nofo tato ba vai i mafuie, ma taua, ma misa. Wa fe misa i whaalata e leisi. Wa tausuwai, wa maalilili. E leo le unga le na. O mea na o mai le unga. Ai e alu wale tala le lei. At the same time, e vevesi me nei. Whaelonga i me ta o tuspa ia. Ai ta lai ale upo le li. La unga le upo le li. Ta lai pele upo le li. Ina ia whapena o na soa. Wat fina ngaro le atua. Ia whaola ina tangata uma. E le ngā ngaka se loku. E le ngā tangata o se atunu uma se lanu. E le ngā o Samoa. A ka o le laulangi uma o le laulangi uma. Atunu uma lanu mga ngata. Ia avea le nei polkalame. E nao se vanga. Menga, we need every ministry. Kau ke mga umia maisi ke usiano. Maisi whaife au. E kau ke lima waele ma whai se loko e kasi. O ngā au i le laulangi. Ma whaola ina le laulangi. Atoa le mwhai.
No one ministry can reach the world. No man single-handedly can reach the whole. We need a lot of people. Kau ke mga mia fo isi lotu. Isi streams e pe fo le matou ngā ruenga lo whaia. E whapena o na matou tabo mo e a mako le mako leinea. Ina ia whapena o na tau tuai le whina ngalo le li. E pe fo na iei nei polo kalame. Ia o se introduction nei po. Ia sa umafo fau sa ai fa mai fo i uso nei e fai sa o share. Na paula o mele sa o le whai lo atu. Ai mo si te muri wai a fai tu la. Ia na tu atu le ia la o na fatalo fatu ma share atu. Si introduction na le mato sa vali. Lea pe ona mato tal no atu el nei po. Talo ia ngal le mai le wo fai fo si lo loa. Le po ko lo ma singa ale pe wa. Le wa o te se ba ko yang wali fe puali o le wa mati. So asa tau sa ili. E le fai ngo fie fo ise. Se sa ili ngo ni se e vai al por kalame. Pe ona tu ina mai fo le pule o por kalame. Ma le pule o le tio. E mana o ai nisi o le stream e o mai. Ia ele iso e ngo fie i lo tangata. Wa te tau ona su e le tangata te tau. Mai loa fo o i la tau ia. Wa vala a wina i le atua e wha au a wina al por kalame. No success without a successor. O la tau ne o lea tau a veina. Ia ngā ruenga peo ne tau mwhai fo i ia taimi. Ia ma tau mwhai mai. O le tusi leo te fia wha ma mawhaina i. O le tusi lea se watu e se wha malosi na wha au mai leo le mato. O le Roma se fulu. A le whai upo sul tolu se o sul fitu. A o nai whai upu ia e fia whai tawina o le whai upo sul wha ma sul ma leono. E ei fesile lima ngai ai. A le mea fola na le winga na Nepal kalame. Ia fesili e lima se whai tau tutu se whai upule e. Thank you, Jesus. Pia wawa e tu i tu sfulu su tolu. Ra whai upo sfulu mar wha. Rai wha pe ai. Wha pe whai su tolu. A wae wha au laina i lanto uma. O e vala au i le suafo le li. So se tangata e vala au suafo le li. Tali tonu lo na loto o wae mai. Tali tonu lo loto tau tino i lo ngutu. O na whaolaina leo oe. I le maliwa Yesu malona toe tu mai. A e tali tonu lai lo loto. Ua whaolaina o e tau tino lo ngutu. Ua e ola. A lea lai whamari whaubisuma tolu. A wae whaolaina i lato uma o e vala au le suafo le li. E kere kau whai e whaise ngā ruenga e ke whaolaina ai. Paua le mea, shout. Tau tala i suafo Yesu. Ua e tali tonu ona e tau tino o whamai ona ola lea. Ia mataua mi o tonu ina oe. Ole tala le lei ngā le whātuatua. Kere kau whai ngā runga peo na ele whenga inga tuai. You have to work. Nā peo na whamai tusi a mose tusi a lea. O i lato o e whai a ia mea e whaolaina ai. It's doing. Longo winga sa whanau ngā whai. E tausi mga luel kula fongo. O whaolaina lea. A le whaolatanga le ia Yesu. E te tali tonu i lona maliu. Ma e tau tino lo ngutu. O ia o le li. Whai mai ona whaolaina le oe. Whai mai lai whamusulono. E whaolaina i lato uma. O e vala au i le suafa o le li. A e vala au suafa o le li. Wa e tali tonu i ona whaolaina le oe. O le suafa lea. Wa tu ina mai ina ia whaolaina i tangata. Without works. Ke le kau whaiangi me whai. Po ngia u ngā nuenga le le whaolaina i oe. A e te tali tonu i ngā maka mai whaoltanga. O ngā amaka ile lau savaringa whaateu siano. O lo tali tonu lo loto le maliu Yesu. Tau tino lo mutu. E whamaila e whaolaina i lanto uma. O e vala au i le suafo le li. O ngā iaila e fisili ngai pe lima. O lea la e whaolaina. Lea la whamai whaolaina. I le tangata e vala au. I tangata e whaatua tua i anteia. O le fisili mua mua whapusul wha. Be wha pe whea o na lato vala au. I le walato le whātuatua iai. Whape whea ngā wala au. O la ua i loa ma whātuatua. A la whai mai. Pe whape whea na lato wala au i le walato whātuatua iai. O le fisili, le se fisili ngā iai. Pe whape whea foi.
o na lātou whātua i le wa lātou le whaalongo atu iai. O leisi fesile tolu, pe whape whea foi, o na lātou whaalongo atu, pe ale ai se tala i atu. E pila o nga iei i auso nei po au na ne le tua. Ma su lima, pe whape whea, o na lātou tala i atu, pe a whai wale a wina atu i lātou. So they are sent ones. E mga umia kai a wina. E sāwa vali mau e tau atu, e pei fo na iei le vala au nga uso nei, e peo na iei le polkalame le nei. E tala i atu, su lima, pe whape whea na lātou tala i atu, pe a whai ele a wina atu i lātou. E pei ona tūsia, e mātango fia na wā vai o i lātou, o e au mai le tala le lei o le manuia, o e au mai le tala le lei. Whai upa suma le ono. Ai le usi usta i lātou uma lava i le tala le lei, o lo winga kālai, fo i le ua kālai. Ai le usi usta i a tangata. E le whapea a iei kaka e kālai o usi usta i uma leo tangata. E iai aka ngaka whakala kū. E o fo i kala le lei a le tua. O ai se tari tonu i la mātou upu e taulongolongo atu. Sulono na, ai le usi usta i lātou uma lava. A wā wa whapea mai i saia. Le ali ie, o ai ea, ngā whoko i le si fesili ngā. Pe li mai fesili le ali, o ai ea, wa tali tonu i la mātou upu e tau longolongo atu. O i la ne mbau ai le thibol bako polkalame, whai wasun fitu. O le nei, e tupu le whātua tua le tau longolongo atu, o le tau longolongo foi, i le a fionga, a le ali, e le lava le tau longolongo tasi. Faith comes from hearing, and hearing the word of God. E le me ma santa o to ino e le sanga le tata turi. E longo i le tata le turi. E tupu le fatu tu le tau longo longo le fa mai o le fa wa kala ia kur kala le. Ai le usta i uma tangata. E sta ngata the first time e ka wa kula usta i loma fa oleina matalia le mata upu le tala o tia Yesu. Ai e iska ngaka fa kaninga kukuria. O ngala le sa wefa mai ai tupu le fatua tua e avea le tau longo pea. E le kasi le kau longo e tau longo. Keep on telling. E tupu ai le fatua tua o le tangata. E ese taime fatua tua ai tangata. E peo na ta ua ia tangata e ta ua tola fatua tua. Ai le tangata le ka umatu kuspaia. E le usu sta i uma tangata. Tala isaia. A ngala fa mai ai tupu le fatua tua i le tau longo. E peifo na iel nei polkalame o le atau aveina. E ana au na nei le sunga le presidente. Ia tanga loa e mai se foli sunga a pila usu. Ia mo le tau longo ina. E peo nei. I whaftai nei ala leo. Whaftai nei ala leo. Wa saundia e le atua. O ke loa ka Samoa isi ngaka. E le ai se alofanga le aso le unga. Le ai se Samoa e le whalongo le upo le li. Whamaitu sipa ia. O le kala o le kaka kele mea e ame i kele foi mea whamsino i nai. O tangata Samoa kei loe le alo le aso le whaafa. E langa i whamsino ngā le tua. O le mea ngā le whamaitu sipa ia e iei le aso o whamai wa tō fia mo tangata e oti. Muli o le whamsino ngā. O lona winga. Whamai e taito tasi tātou malaulau tū lumua. O le nofo ali o le atua tau tātou mea whai. Samoa e au ngā le tau longo. E alua awhea e no lo fina ngalo e lea taimi. A ea le kala le whai, don't die without Jesus. E le sau excuse. E ke le excuse i lumo le li. E le ma whai fona e alo i lumo le atua. Whamai o le atua e le whai lunga tangata. He's not a respecter of person. Nga ke le whai lunga ngaka poli. Ke le o lo taito polare mo iaoe. E whamasino a oe le li. E tusa malana upu. E tusa malona alo na tuina mai, ina ia maliu o le whaola tanga, tasi ai afe, mo le lalulangi. Ia se upu whasoa le nei teimi. O le winga lane o le polkalame le o le taulongo. E tupu le whātua i le taulongo. Tā lai mua, le whalongo tā lai lua, tolu, ia o le mena lai ate oe ma le atua. Ai taulongo pēr le upu le awange i aise excuse, fa pe tele fa longo tele iloa ia fa manuia le tua ile
le tātou Paul Kalame le nei, whaamlia fo le atua iana au na nei, oe o la atau a veina, whaamlia fo le atua le sunga le director le tātou Paul Kalame, le sunga le whewhau ia taito, whaaftai, mālore, mālosi, mālore tūgi matangi ola, ua loa fo i lau tautua, e peo na ia i le tunu, ia vea oe, ia ma tautai, e ma whai o le whaatautai a Paul Kalame, ai mai se lava le longoloa ina o le tātou atunu, a wai tupu le whaatuatua, i le tau longolongo. Whaaftai lau opu le atua. O le iunga o sesi mea o le amatanga na o sesi mea. O mato walanga iei amatanga iei fo le iunga. A lo wafio le aise amatanga o le alefa o le omeka amatanga ngataanga. O le mua, o le mulimuli, o le sa iai o iai pea. O oe mato teno nofo ai le tupulanga ma le tupulanga. Lo tupulanga, e ofo i tupulanga uso nei, au auda. Le tua tu inatu, le tua lo fina ngalo. E ofo i nisi uso o ngalu lue. Awa nei manatu wa lava i lato. Le ai e manao mia tangata uma. Tau le upumoni. Awa matau mwhai whaleanga le sangata. Ma tu i lalo le sangata. Tau le upumoni. E whai ai le whiwhiringa tangata. Wa le mele le pule ai le tua le whiwhiringa tangata. Pa wa le meo le tau. Tau. Au lai tangata le whiwhiringa. Whatasi ma le fisoswani le ngang paia. Manuia le nei Paul Kalame, manuia fo ia o na nei. Ono Yesu, amene. Ia tu ina tu sunga tangaloa, whawhelo i atu, tu atu fo le sunga ia pina. Le ona o mai le mo Paul, mato Paul, whawhelo ingo le nei Paul Kalame. Angale le mai le tua le langi, whaunga ina na au auna, mai maise o le nei ala leo mo le tala ina lona whina ngalo. Amene. Ia o te manato na ua e whaafonga Samoa le fiafi i le whaasoa mai fo i le tama ia o le au na fo i le tua ia le upo le tua ia e pe lava o le i ngō nei Paul Kalame ia o le taulongolongo atu ia e le o se isi lava mea ia o le afionga lava le tua whai ma wha manatu ia mo i tātou Hallelujah. Ale soifua ia ma o wolo i leila lulang. Amen. E le tu mau e le whai mo i tātou. Ai o se avanol le fo i moli e toi fo i le whaatalofa ma le nganga whaaftai le fiafi ia e le olo o tu fo i nei po lau sunga le au taito mo lo matou avanoa. E tā ua te le lo u e lo loto le fiafi ma se fo i o le fo an whaafonga i tūlanga o le saunoanga si o mātou tama ia o le anganga lava lea sa nau i fo ia pe fo i ona sauno o ia i tūlanga o tausanga i teli ia sa tau ave mele Paul Kalame ia le fo ua ia i se langona ia o le a whaase e tuangalu ia ona o tūlanga fo i onisi o tiute ia tonu fo i ngalu e ngale tua ai o se avanoa tāua ia whaaftai ia te o tamā whaafonga fo le mamalu le atunu ia mai se so se Samoa ia i so se tafa o le lalolang whaaftai tele lava ia pea o le o upu a mata o le nei fiafi upo le apostolo Paulo ia Timoteo o lo natali i whale angama le mea o tu inatu ia te oe ia ina ia mawhaiona e o atu matu ina atu fo inis. Ia o mana tua leo le au tu fo el niva yaso. Hallelujah. E Paul Kalame fo ia a onga sa iai. Ia e pe ona whaatatia fo i le komiti o e o loo ngā whamalevaeng. Le tāua o mea sina, legacy. Ia e tau o na tu whaasolo. Ia ma whaaua wina. Sa o ta ua fo i le aso na nafi i le avano fo i sa whai e se whaamalosi e iai mea sina le atunu Samoa e iai fo i mea sina ale tuspa ia e fo i mea sina le atua te lola o le si le vaenga ia e pe ona ia ne fiafi ia o le aua a mai le whaalol fo i le tama tu ina mai fo i le avanoa ia i mātou fo i ia e wha wawat ia ele o
me sina fa Samoa la ia a o le Hallelujah. sina fa le nganga Amen. ia o le fionga le ale Hallelujah. o le upu le ale tua Ia le li. fa afta ye le fiafi ia ono le ia vanoa ia fa na mau e a fo i fa wa we tu lang ol por kalam mo le toile ngang fa afta tele ia te tama ni tau sanga i tele ia sa ta wa ve mail por kalam. Thank you, Jesus. Ia tātou te whaalango lango lava i le atua. Thank you, Daddy. O ia lava na wala wina i tātou. Ia ina ia mawhai o na tātou tala i atula na tala le le. Tai. O le upu lea le atua, o le whiau lea, o le whao le tanga. Na ia maua e tangata uma, e le na o tangata Samoa. A o tangata uma lava. Ia le ola i whaavavau. Ma le maunuia o sauni e le atua. Whaaftai tele le fiafi. Thank you, Jesus. Tai tomo le mātou awa noa whaaftai whaete o le tamā. Tai. Ia anga le pele atua. Ia whaafuolo pelo so i fua. Ia a o tātou ngā lulu e ai. Ia i le whina ngā lo le atua. Ma le ngā whaalo alo. Manuia lau tau pua inga. Manuia fo i malo longo le pō. Si o tātou watunu. Ia ono le suafu Yesu. Amen. Whaaftai lau sunga le presidente, sunga le ulua onga, sunga le whaiwhiau, ia mo le whaafeilo. Tu natu sunga i ausu, pira, ia mo sana saunoanga, whaafeilo ia tui foi. Le tātou Paul Kalami. Ia, whamalo whaftai mo lawa no. Whatalo whatu Samoa le nei tu la le fiafi, e lava se meo e whafunga mai ai. Ia whatalo whatu te o le swafa man malu Isu Kristo, whatalo whafo i le sunga fo i le sunga ia taito, ulo whapeona whafoina le nei Paul Kalami, ia te manatu fo i o le a mo tele steimi mātou te mafuta whatasi e teimi whape nei. Whaftai te mafu i le awa nopo le pule ui tu ina mai ante i mātou. E ero tali tonu ngai le se poto le se vave mwhena vai tono e se sili upo le tua. Ai whaftai le pule ui tu ina mai pefo i upo le apostolo Paulo. O le pule ui tu ina mai atia e ai le peti e langa. E volo tali tonu nga o te lewa no mo whaio no o tio ele leo le nei ala leo. Ina ia whapea o na whaia le whina ngalo le tua ia so onu uma i le tala le lei. Ke manatu fo i tasi le awa noa ua maua mai onga o le COVID le ngoso o ma whai on whaanga ina ia lunga ala leo e o le tala le lei. Te manatu fo wa kaunga koi titi lava so o lalang. I le fionga le tu kako fia whaanonga pawai tu lava o fia mai Yesu a Samoa. Ia o Yesu lava tātou te o lai o ia fo i olo iai le whaalatanga. Whaala ina i tātou ai whamanuia le tūle tātou maftanga i le nei. I le nea fiafi whamanuia atu Samoa. Ia whaftai fo le tamamo le nea vanoa. Ia Paulus whamtalanga. Ia watu manatu o le ua. Umona sau noa fo i sunga ia taito i whailo atu. Ia i mātou ne ia. Whamanuia le tua. Looking forward to coming here every Sunday night. Fortnightly. Ia whamanuia le tūle tātou nea fiafi. Tai le sunga usu. Le tua whaamanu au au na nei, o nā tō fo i au tō wha mai nei Paul Kalami. Manuia lau au na ia taito, manuia lo mātou o tunuu, o whalongo mai, ia manuia mai o na ao se i o na i u. Ai o e lava e tū mau iei le vi inga, le ao le ka le sia nei māso ma lava. Se i o le whaavavau lava. Amen. Amen.
manu e paia sili sili na mani asu. Si pong mani aleluia wose te mai o pa mai atu ai po ele proclame pe pa pongal malo ta to no ya me se le wa ta lunga i po sta tu le nei po ya pe ona si firta to proclame le wa to e pipilia nisi o le ofengar mo pa ia ne tua ya wa lama le pa mo nei proclame ta long atu e fa leo lava langono pa tai ya pas mo mai mika pa tai tene lava lo sunga pe au mo mai ni to sanga o le luas pulu mo tupu na e tau fai me nei proclame ele pengo fie me o mo pa ta siro ta to tua so fortino sili le nga sa ta fai me proclame le we fa se tu anga dua e malo fo i o fai mai tono le radio Samoa o le bi inga fo i le tua se ngā ruenga mai e tātou tu whaia
po ia vi inga le tu a batu pa malo pasta mo vai mika ia mon nei por klame tau longo atu le po wa doi pipi ai po nisi o le upenga longo pa ia le tu a fa o wina le tala le so keriso ta la ia tu ia mo ni nganga mo ia malo malo Maria po ile ngan venga pa o wina ngan wai mo vai ma per tu man no palo ia mo pele manatu ma le ia wa po ina tala le so keriso mo lu mano si tino fa si le nganga tato pe no pea o le ua tō fia i foi ia le sunga le paipe au pasta mo mausu pila usu o lo ngā lue mapatua i le e kanesia Samoa ai o chi mangene ia me se foi ia pasta so alo tangaloa tupu Lilo Yosefo o ia prestene ia o le Samoan Assemblies of God in New Zealand me se foi le Bible College o lo pe na tai matali e po le sunga a pasta so alo tangaloa mo le silpia o la ua ia o la papena le ua tu walo ia me por klame tau longo atu la tai lua vai aso ma winatu nei por klame lungo le ana leo le Radio Samoa o le tu la se pulu ia apa i tu la por klame e tai lua vai aso ma winatu mo le nganga pa alo mo le toi pa malo ma pa tai na upenga venga nei po mo ngā lue po ia me se lamba le po la ino le opo le ola sulu i o tātou bai o lama i o tātou wala Tari tonu tātou talia mara pia o tap sai nai lo tō soi fua mo tātou wola pāne nganga. Ea, patala pātu ia, paritua ia e seta tango moa, mānola mara ingo mā puta mai, pe nā po ia me alofa Christ Towers, mai Pakuranga Heights, ia alo pātu sina leo ma se onto atina mai Wellingtone, le pule malai tele, ia malai inga, pe nā po ia tofu ai ono tautolo, ia alo pa pena na maputa mai I America Utah alo pa atu ia o tō i tano mau sau ni o tō sa pati a tai au tofu ai ono tau tolo pena po ia le pule malai tele ia o ai fo I tai hi tana apele ia manisi o mamalo le atunu ia o le mau atu ia alo pa te atu Samoa atu no pele fa aptai tene lava tai lo to anga le lo to lo fa fa mnianga me se ono fa anga lo fa ta va lo fa te atu au kinani manu tu zua yo tu no mau mana mana ia no fa anga tau sia ta tau yo na au lo fa vai lo tu sa so ta tau mnu mai le lo fa te atu me so na ya lo fa na sa ni atu foi ta silva aso ya ngai le mano longa fa mnire li ya te o tau tau nā le ngana pāraro, ngana nume tasi nai maua o tau mātango pie mo o tau nai a lopa te atu, muni o tau nai. Nisi o ainga o lo whengai whāno noanga o nisi pele I māptanga o motia mranga na mareu wha maise le nganga o leri. Mantua pēla tau whata o tolia ngase o tino so se mauta ngase I mauta malawa talo lava I leri o ia lava o le fō mai malan wha mano longa pa iatu maua malosi pe ngata iau te oroneo aturo mau pa mria neri manuia le po longo le tātou aturo ne po tau sanga ya maise le tātou anga I mai le aso ono le umo le aso ono a peria lu o lo lima ya maise pe on si le fia I foi ya nei mai tāo tau sanga o tātou sa malia o le asa mo mua lau pama mlang pa tupo lo tātou li anga I ona po ngā tāua tene I o tau pirngano mo tātou roto po ngā o le li no lungo le sa tauru mātanga o le lofa ia I tātou na lei loa le angsana. Tā ue o tō pingano mo tātou roto. Whamnia ne li, lau pingano venga tō pia le atua ropa penan pāno no manu a wasa mo tā. Manuia le atou tātou tunu I leo papu ma leo pane mai se o mano longa le nei pōptia I tātou I ao lofa le li. Maua mano longa pi le mua na whaari tai ao le manuia I le alofa malanga leo lo tātou atua. Leia spai vai asa ma se mau sa mora tonu pele upo e whanangata I pale poto tau tai sele nātu yama pai wa seuta tonu pe tai. Lo towa nganga ke usiano o te mā ngano ai. Nia mano longa le nei po alofa te le atu. Taito te loto le au ona soipua. Ia manuia.